Cik one, tes satu dua, se, Tes 1 2. Bukan seksi tembak, bukan namanya ini seksi tembak siapa itu? Bagian parkir. Dia udah di sana, tembak. Disiapkan satu kosong. Oh, mobil. Mobil. Iya, mobil. Parkiran mobil maksudnya. Ya. Mohon kepada semua koordinator sama BPH tolong ke depan. Koordinator seksi sama BPH tolong datang ke depan. Kepada MC Amang Huta Galung sama Yuli mohon ke depan. MC Amang CST Huta Galung sama Naposo Yuli mohon ke depan. Iya. Amanginang nong sahatu gedung serbaguna di Pangidohon ia parhudulota rapsahudula dohita dohot yanak kota. Jadi unang berpisah sanak kayanakon losong songoni duan non parmasuk na imatiki pasahaton pelian syukuran dohot ulaun nasing. Ya, untuk anak-anak kami, anak-anak sekolah minggu duduk bersama orang tua dan mohon ketika acara ibadah jangan hilir mudik ya. Sama-sama biar ibadah kita berjalan dengan hikmat. Sahalinai hupangidohok kami itu sudah koordinator seksi mohon ke depan. Semua koordinator seksi mohon ke depan. Oke, seksi acara gimana? Udah semuanya prosedur udah? Udah. Mohon kepada Yuli Naposo tolong ke depan. Oh iya benar. Sama Huta Galung belum ya? Mengaman galung kita belum? Ya. Gak usah kita banyak-banyak dengan cukup basic. Prosesi aja, habis dibuka jasa Pak. Gak ada buat jasa nanti. Gak mungkin pinjam kan? Oke kita. Jangan grogi. Jangan grogi, mana serpasnya? Tidak ada. Oh, Nanti sesudah ini kamu yang ngomong. Amanginan tolong mengambil posisi sewik masing-masing. Semuanya. Kemudian nanti si penerima tamu, mohon penerima tamu, mohon jemaah diantar ke tempat ibadah. Nanti sesudah ini. Lepas dari orang ya? Ganggu penerima. Coba. Oh iya. Oke. Untuk
Ya. Jam berapa nih Willy? Jam berapa ini? Belum datang dia ya. Mau panggil dia. Abang Nainggolan, mohon Abang sebentar. Abang semalam kan disepakati setelah kegiatan di sini yang apa itu yang abang buat apa itu tabung tagih kok nggak langsung siang tembak langsung Siang tembak, ya. Oh, langsung kita bagi. Langsung Iya. berbagi. Dibawa Tembak. nanti. masa terbuka juga tidak cok. Tadi amplop yang itu nanti disediain gereja, tadi aku Udah dah. konfirmasi. Oh, syukurlah. Jadi untuk pilihan bangunan dan pilihan tahun itu yang urus gereja. Jadi amplop kuningnya mereka yang siapin. Oke, syukurlah. Jadi ada koordinasi. Oke, biar kita bagi. Ya. Di mana itunya? Yuli. Coba dia panggil dia. Oh, lo asa imam musuh yang luason nanti. Oh, Alai acaranya mang mau ibang aja asa terbiasa. Mana sama aku satu? jadi nanti pas saat itu jual sama nih, langsung dalam sini Sintuan aja. anu nomboan. Soalnya banyak ini. Alai DPR. si tua langsung tupuni sambil pemahot isi manor luas si Pak masuk tua. Oh, langsung diisi. Iya. Oke. Abang informasikan. Jadi mulai tema di hita, on buah-buah tu masing-masing week. Di tiki hita pasahaton ucapan syukur ima di pesta gotilon di pasatai manon oma inganan untuk ucapan syukur. Nama nioponan non ima situa lingkungan masing-masing. Jadi berangkat sian inganat tabe, sian hudulata, ngaditiop sintua lingkungan beon. Jadi hola dibayan sintuan no dijolon, langsung mata pamasuk tuson setiap week. Tersongonima,
baru namangi hutan non tarsongon silua baik itu buah dan beras mangihu ma dipudini kotak persembahan on tarsongon ima jadi hupasatai mon tu masing-masing week las pasatau man non tusing tua lingkungan ditiki napasahaton ucapan syukur di pesta gotilon soni ma manginang buah-buah asa dibagi hami on mau lihat teh. Ya. Iya, hubere kami macai torop ruas nihuriata mau lihat ma. Di bawah ini di seksi peralatan dohot naposo mohon bantuan untuk kursi diambil lagi dari gudang. Willy tolong naposo dibantu Willy untuk ambil kursi dari gudang. Minta dulu satu lagi. Yuri, minta satu lagi apa? Pinjam dulu itu boleh. Satu lagi apa? Wifi-nya. Apa? Coba tanya. Ya. Ya, naposo ke sebelah kiri dulu kursi. Yang lain ambil lagi yang lain. Basahola nih. Suruh musuh buat. Ya. Iya. Apa yang bangun? Gantuk ibang bulu, basa lang bulu ya. Basa lang ibang bulu. Ya. Ya, waktu dunga jam walu dalam waktu segera kita mulai ibadah. Alai pas di hol nabi do sudah kita ikut dulu manginang. Adong do pena sohudul ingananda dan adong kursi. Ya, muluha tujuh lo sebagian ya.
Tes 1 2. Ya, dia manami parhalado ima nadi jolo asa diaraho mamang ruas nihuria lanang masuk nama hita. Shalom Mamang Inang. Shalom Mamang Inang. Berhubung kita sudah mau memulai ibadah kita, alangkah baiknya kita duduk di wik masing-masing ya Mamang Inang. Jika kekurangan kursi, boleh diinformasikan ke Sintua lingkungan masing-masing. Terima kasih. Ya, songona menungguli kembali untuk kotak persembahan di Pesta Gotilon, Nabarjolo Sian Antikonia sudah terima, Patmos, Tesalonika, Betania, Efesus, Zaitun, Kolose, Galilea, Judea, Jericho, Korintus, Jordan, Mangihud, Betsaida, Nazaret, Moria, Philadelphia, Gihon, Efrata, dan Getsemane, Galatia, Filipi, Sion, Tiberias. Sudah berjumlah 23 week. Adong dope naso dapotan? Ado week naso dapotan dope? Sudah dapat semua ya? Mulai tema, orasma.
Damang daenang naso daputan kursi, harap tenang karena kursi masih banyak. Jadi kami panitia sedang membagikan ke belakang. Molo pe adong anon naikon di luar gedung, marboha bahenom maita. Alai molo untuk kursi tersedia. Jadi salinaya mangda, ditiki ibadah minggu, disi tapasa mapelean, kemudian pelean tahun, dohot pelean pembangunan. Molo pelean tahun, pelean pembangunan, dohot durung-durung tapa masuk ma tuna somal. Ima ditiki permingguan di gereja. Dungsi dung acara permingguan, masuk mahita tu pesta gotilon. Di pesta gotilon, tapasa madisi, ima songon ucapan syukur. Dohot ima si 50.000 naung dipapungu per kakak. Las di pasah mamuseng dohot buah dohot boras. Ima ditiki panortoron tapasa madisi sati-sati naung tapapungu. Jadi sati-sati naung tapapungu minimal 500.000 setiap week. Tapasa mai ditiki panortoron di masing-masing week. Tabagi do panortoron 3 week 1 sesi. Semuanya menjadi 9 sesi. Tarsong ini mamangda unangan no salah hita. Salinay upay ngotami. Persembahan kemudian iuran tahun dohot iuran pembangunan tapasa mai di ibadah minggu. Dungsi dung ibadah minggu masuk mahita tu pesta gotilon. Disi mata pasahat, hepeng si 50.000 na dipapungu, plus ucapan syukur, plus buah, plus boras. Dung saya pesta gotilon, masuk manuk kita tu acara ulang tahun. Mangarade madisi songon nasomal. Dung saya ulang tahun, masuk mahita tu panortoron. Panortoron pertama adalah pendeta, sintua, dan panitia. Disi mata pasahat sati-sati naung dipapungu di masing-masing week. Di panortoron, padita, pengurus, manang panitia, dohot sintua, disi mahita mangolopi. Masuk matu panortoron masing-masing week, marlas niroha madisi hita disi, dang pola adong pangolopion. Tersongoni mamang, mulai tema. Jadi molate masalina amang. Jadi molo di jalohamu do songonon sian jolo amplop manang tabuan sia bagas na masing-masing sah doi. Jadi amplopon ima ucapan syukur atas berkat Tuhan yang kita terima. Amplop ini maupun amplop dari rumah yang kita bawa tapasaha maon ditiki pesta gotilon. Tapa masuk maon tu inganan nakin nang didokok kami.
Rap dohot ahamon, buah, boras, dohot si 50.000 na dipapungu sian masing-masing week. Si 50.000 na dipapungu sian masing-masing week, dipakaluar mai manuhor buah, dohot manuhor boras senilai 200.000. Sisanai man non tapa masuk tuinganan nong dibagi hame. Cukup inang ya? Oke, mulai ate. Jadi molodang memungkinkan be kursi disusun di luar, kami persilahkan dongan panitia asa disom mata bayan di sampingon. Boy mata bayan kira-kira 4 sap kiri kanan. Mengantisipasi kalau nanti pada saat ibadah terjadi hujan. Karena di depan agak tempias itu. Ya amanginang nasodapotan tempat duduk, boleh ke depan. Ditiki pesta goti lonan non, tetap maju sesuai dengan urutan week. Ya sahalinai, molodang siap be diinganan na di parade panitia di wikta masing-masing dipatupahami do di joloon kursi. Boy maro tu joloon. Jadi mulai tema untuk mengantisipasi suhu ruangan yang naik, pintu itu akan kami buka, pintu sebelah kanan masuk,
tetapi akan kami palang menggunakan kursi. Karena apa? Itu sebenarnya tidak kita sediakan untuk akses keluar masuk. Jadi lokma dibuka panitiai, alebek kau mah kursi di siamang, asa homian no di parminggota. Songoni mah. Palang kursi. Udah kepanasan semua. Amang Inang Nabaruro tersedia 2 kursi di Jolo. Silakan ke depan. Langsung nama tukar minggu kan? Cik. Horas. Shalom Mamang Inang. Shalom Mamang Inang.
kita di acara Pesta Gotilon Dohot ulang tahun Nihuriata HKBP Batua Jelama na 44 tahun Dohot tema Pelehon maha mulate untuk debata IT paduruan doh atau natuho pasal 50 ayat 20 tolu. Dohot subtema Marhite Pesta Gotilon Dohot ulang tahun Huria HKBP Batua Jelamaon lam menanda mahita di pasu-pasu ni debata naunta jalo di bagasan ngoluta jalalam hehe jalalam kobas mahita mangulahon lomo nirohani debata alani i rab jongjong mahita saluhutna.
rap hudul mahita saluhutna. Selamat datang mari kita mengenang yang remaja dan pengurus suami anak sekolah minggu di acara pemingguan Pesta Gotilon Dohot ulang tahun Nuhia Napa 74 tahun AKBP. Tungso tarasam hita do balgani holong ni rohani debata di bagasan perdalanan ningoluta. Jalatung so hasuhatan do denggan ni basana. Atong haholongi ma debata sian nasa roham, sian nasa hati-hatim, dohot sian nasa pikirammu. Robe mahamu tuadupanna, jala tasobama iban. Pilitma sadarion manana isi do silomu agogoon portibi do manang debata silehon hanguduan. Pilitma sadarion manang na isi sisobaumu debata silebat do manang debata sitopalangit dohot tano. Alai angguau do dongaku sajabu debata do sioloan do sisogau nami malas nurama ita mangedion.
marhite-hite goarni di bata ama dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot goarni tot di porbadia na tumo palangit dot tanoon amin. Olopom ma Jehovah ali sadok tanoon oloy hamu ma Jehovah marhite-hite las niroha robe mahamu tujolona marhite-hite olopolo. Bongoti hamuma akka bahalna marhite-hite hamuliateon akka alamanna marhite-hite puji-pujian mauliate ma rohamuna tu ibana puji ma goarna haleluya. Yang mahit ali tuhat debata amanami na di Banua Gijang hodo harorwan ni sudi dengan basa na maragami alani pasu-pasum do ubahen marpar kue sudi na niulani tangan nami jala di parmudu hodo hami na tinopam asa unang rapar di baheni marpungu hami nuaing madok mauliate sian nasarohanami tuho sia tangamu do sudi hujalo hami nasana denggan tu daging nami do hotto dinami jala asini roham do namangaramoti ham ope sai jalo mahamulioton nami ni rohanami akup ni sai lehom matodim tu hami namamu hai do hot patiur hon matani rohanami asalam hidahami sudi na denggan sudi nauli napina tongomi tuhami asalam ringgas rohanami mamuji dohot pasangapoko marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari dema didok hatani upasa tinalik bulung sihupi pinar saung bulung siala sotung sumol sol dipudi dada si paengot nasoada atong tangyok kamu mapatik ni debata di mingguta sadarion iman natar surat di Matius 22 ayat 37 sahatro di ayat 40. Jadi didok Yesus ma
si haholongom mudo Tuhan debatam, sian nasa ate-atem, sian nasa hosam dohot sian nasa roham. Alai dos do argani na padua honon, siha holongam mudo dongam mido sodirim, patik na dua odo makakam nasapatik dohot hatani panurirang. Atong nunga dibigi hamu, patik ni debata, asa tahaholongi Tuhan debata do dongan colma, nungaing pe, so narido ni hata ni upasa ma dohonoku aek marjulak julak sian batu patik nauli namarula kulak apu hamuma di bagasan ate-ate do todimuna. Tangio kamu mah, patik ni debata na nienet, sian Roma 12 ayat 2. Songonom madidok, nahuapoi mahamu, alea kadongan, mar hiti-hiti asini rohani debata, pasahatamu mah, daging muna, bahen pelean na mangulu, na badia, na hinalomohon ni debata ima hadaulaton ni namarroha. Jalaunang gabe sarobak kamu dohot portibion, alai gabe ibaru mahamu, dungmu ba pikiran muna, asa tau hamu manimpangi lomo ni rohani debata, ima nauli, na hinalasonna dohot na sundenggan, ido yang go sahatna, atong rap mangido gugu mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, saya parugoy mahami, naulaw nombatu ni. Mari de mahita. Uriani debata na hinaholongan ni Kristus. Di bagasan unduk dohot serep ni roha, roh mahita tuadopan ni debata. Tabomo tima dosata tu amata debata. Jala tapangido mahasisaan ni dosata. Bagasan keluar di Tuhan Yesus Kristus para si rohai, martangi yang mahit,
Ali di bata amanami na di udia jalan aku asini roh manang nabiga hali hamiro tua depan upar hatopot hamido sudi angka dosa-dosa nami dagudangi tung macai jut-jut dohami manir pangsiat dalan dan mangula lomo ni roham nuaing rohami tujulung magidu asi ni roham saisi sama sudi dosa nami jala unang paingot-ingot sudi dosa nami nagudangi kali di bata amanami na di bedia jalan nakup asi ni roham unang mapabali hami sian adopan alani dosa dohot hajahaton nami alai marhamwati maroham diham kali Tuhan upa untuk kami manuaing si majujung nami tuho jala upar hatopot kami manuaing diadupan jod-jod do kami lilu songon biru-biru marsinot dang dalan nabi dang be hulahu kami lomo ni roham hasi maroham di hami ali di bata hasi maroham midasatuk pangso namion saise sama dosa nami salud sai sungguli marohanami asamu baroha dohot pangalahonami alani jihan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhan ni debata nuaing tabigi mahata baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosatna songonod dohata ni Tuhan Jehovah nunga pola hupasisi akka pangalaw sim songonopun jala songon obun manorop akka dosam say mulak mahotuaw ayaw do si paluaho hasangapon ma di debata na di gijang amin. Mari kita
ni dewata nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion imanatar surat di sada Yohanes 5 ayat sia 1 ayat 10 ia panidangion sian jolma tajalo do alai sumurung do panidangion nasian dewata ai panidangion nasian dewata doon na hina tidakon na taringot tu anak nai na porsia di anak ni dewata ditiop do panidangioni. Jala odo panindangioni naung di basa-basa hod debatado tu hita hanguluan saliling-lilingna jala di bagasan anak nado hanguluani ubaen na husurat akai tuhamu akana porsia di guarnya anak ni dewata naeng boto omuna naung dihamudo hangoluan na saleleng lelengna ido anggo sahatna martua doakan na manangihon hatani dewata jala no peopsa amen marede. Amu akadongan rapdot akadongata sa porsiaon di sandok portibion kahatidak koma hata ha porsiotai rap mahita mandok au porsia di dewata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumupalangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imanat nubuoni si Maria na gabi-gabian sentot di porbadia andorang soa bubuat ido tu ata na tumaon na bernit di pangumani silatus nama de tarpajal do imana diau pinarsilang na tua tumnoturu dum ditanom na mulak mengulu di hari patuluhon na menaik tu surgo laudulsus amun debata Jehovah amanai pargogo naso hatudusani disimai banamun sugu tanaon mangumi halak na mangulu do namate
au porsia di porbadia jaladung sada huria nabadia huria hatopanila Kristen akan abadia do dia sendosa do dia tayang namandok mula mangulu sugut dagini halak nang mate do dia ngaluan na sora sudah amin. Amanami inanami tabegema titing naung masa dohot nanaing tapamasa di Huria HKBP Batu Haji Lama Resort Batu Haji Lama. Goarni mingguta sadarion ima minggu trinitatis hasitolu sadaun di debata dohot topik nabadia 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 do Jehovah kudus kudus kuduslah Tuhan. Torop ni namar minggu na di hari minggu tanggal 10 Mei 2024 sekolah minggu di Batu Haji Lama 80 halak di pos hutatap 52 halak punguma sude 260 halak ibadah umum di GSG 450 pitu halak di gereja pukul pitu 30 360 sada halak di gereja pukul 10 WIB 340 halak punguma sude 1158 halak. Torop ni namar minggu di tanggal 20 Mei 2024 Pentakosta na paduahon di gereja pukul 20 WIB 54 halak. Ruas Namoding na di hari Senin tanggal 20 Mei 2024 nunga jumolo marujung ngolu amang situa binara gultom tutuk umur 70 tahun sianwik jaitun tatangnya koma saluhut keluarga besar asa margogo mengadopi si tononi. Pesta Gotilon dohot ulang tahun HKBP Batu Haji Lama na 44 tahun. Di minggu ta sadarion tapatupado Pesta Gotilon dohot ulang tahun ni Huriata holan sahalido parmingguo dihita jala dua pesta tapasada pahibul lasni rohata ima pesta Gotilon dohot pesta hari hatutubu ni Huriata na 44 tahun. Calon sintua mamuka minggu sadarion gabe calon sintua ma amang El Silitonga boru simamora nasian wik bet saida tatangnya koma mergogo jala tulus pakobasion ni amangi di tonga-tonga ni Huria ni Tuhatta. Maulea tema di pasahat Huriata turuas ni Huria namandohoti gotong royong na dipatupa di hari Kamis tanggal 20 Mei 2024 Tuhan debatama nama masu-masu. Kebaktian pantai di hari Minggu tanggal 2 Juni 2024 Borhak do lingkungan Pilipi rap dohot keluarga patupa kebaktian pantai di pantai Glory Melur nani uluhon ni Bebel Pro Erbor Hutagaul dohot sintua lingkungan ima amang sintua HP Sinaga. Bunga altar mauleatema di pasahat Huriata turuas ina nasian wek Jericho nama nubahkon bunga altar ni gerejata Tuhatama nama masu-masu saluhutna aka inanami na diwek Jericho. Laus mangido ma Huriata anggiat mangihut ma aka ruas ina nasian wik na manguduti muse patuluson sumbangan bunga altar ni Huriata. Titing laho marbagas, titing paduahon. Naeng manjalo pasu-pasu parbogason ma Ferry Leonardo Simatupang. Anak ni Amata B. Simatupang. Tubuh ni Inata Erborusiahaan Sian Huta Kapling Lama Sentosa Blok P nomor 57 Wik Judea Huria HKBP Batu Haji Lama Resort Batu Haji Lama Dohot Orowana Romatua Adriani Samosir Boruni Amata Situa J Samosir Tubuh ni Inata S Borusitorus Sian Huta Pematang Siantar Tapian Nauli Huria GKPI Resort Marihat Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 1 Juni
2024 pukul 10 WIB di HKBP Batuaji Lama, Resort Batuaji Lama. Titing laho marbagas, titing parjolo, naing manjalo pasu-pasu parboga sonma Rudi Afriamar Panjaitan, anak ni Amata J Panjaitan, tubuh ni Inata S Boru Papahan, Sian Huta Sagulung Berseri, Blok K nomor 4 Sianuwek Jericho, Huria HKBP Batuaji Lama, Resort Batuaji Lama, Dohot Horoana, Meliana Boru Lumban Toruan, Boru ni Amata en Lumban Toruan Nahinan, tubuh ni Inata El Nababan, Sian Huta Sihasor Nagasaribu 2, Huria HKI Sijuguk, Resort Nagasaribu 2. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 8 Juni 2024 pukul sia 30 WIB di HKBP Batuaji Lama, Resort Batuaji Lama. Pilihan tahun iuran pembangunan dohot gerakan WTO 2020 tolu. Alanunga bongot tu bulan Mei hita di tahun 2024 alan i marhite titingon usosohon hami ma tu sude ruas ni huriata asa taingot ma laho pasahaton tanggung jawab ta marhite na melunasi peliat tahun iuran pembangunan dohot gerakan WTO 2020 tolu na di tahun nasalpui di tahun 2024. Suang songonima nang melunasi asa tapatulus ma nang pasahaton nasa kewajiban tu tahun 2024. Tu hatta ma mamasu-masu ganup na niula ni tangata mauliate ma di keluarga nang pasahaton jala hudas dasi hamima salhut naso pasahato dope uka marohata pasahatosa. Gugu totoripe dohot lahan gedung serbaguna na pasahaton adong 2 keluarga, 5 keluarga M Sitorus Boru Nasution Sianui Galilea, dohot keluarga M Simanjuntak Boru Sinaga Sianui Nazaret. Danak na sorang nunga di basa-basa tuhata sa danak boru di tanggal 10 tolu Mei 2024 di keluarga Amang Jesi Hite Boru Butar-Butar Nasian Wi Gihon. Ruas Nabaru manang jemaat Nabaru adong 2 kakak na parcolo Amang We Lumban Tobing dohot Ha Boru Hutahayan. Status ni Huria Nagok alamat Ima Wi Galilea. Napaduahon keluarga We Marpaung Inang Ha Boru Hasibuan. Status ni Huriata Huria Nagok Sianwek Jaitun. Amanami inanami songoni matiting namasa doho nanang tapamasa di Huriata tuhata ma nama masu-masu hita saluhuna. Nuaing tapasahat mapiliata tu debata tadalas nirohata di pasu-pasu naung tajalo siat debata. Taingot mahata ni tuhata namadok ganup ma niojar nirohana. Unang masian muruk manang sian na sotarjua. Ai dihahulungi debatado nalas roha mangalihon. Laos tai dihom mahuhud ede rigas au pawa.
ni debata na sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia mo kadongan na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatani debata na gabi ujahan jamita di minggu tasadarion ima minggu Trinitatis. Laos di minggu sadarion do tapatupa laho makalason saluhut pabahenan ni debata di bagasan uluta marhite pesta gotilon nang nengrap hita laho pasahaton pamujiot tatu debata di panarihonon nang panugun-ugun ni debata di huriana HKBP Batua Jilama na 34 tauton. Hatani debata di enet sian buku panurirang Yesaya bidu onom mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat walu. Yesaya onom ayat sada sahat rodi ayat walu songonom madidok tapa yuhut-ihut ma. Di tahun hamamate ni raja usia huida Tuhani udul di atas habangsa natibo jala namar mulia jala akarabu ni paheana manggohi bagas joro jongjong di atasna suru-suruan serafim aka namar habong onope dua makukupi buhi nasida dua makukupi pak nasida dua makabakon nasida dalam arsi juwa manasida songonon nabadia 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 do Jahoba Zebaut gok hamuliaonna lia portibion. Jadi humutal ma aka ojahan ni tiang sian suara ni nama jo jalagok timus joroi dungi hudok ma marjia ma au nunga mago au ai jolma parbibir naramudo au jala di tonga-tonga ni bangso parbibir naramun au maringan ai nunga di ida aka mataku Raja Jahoba Zebaot dungi habang masada sianaka suru-suruan serapim mandapot tonau jala di tanganna sada batu arang nagara nabinua nasian langgatan dohot gasip. Jadi di jama ma pamangaku jala didok ida ma odo nama jama bibir ni pamangamu pabuwa naung niucat utangmu jala naung hinukupan dosam dungu hibege masuara ni Tuhani nama dok ise do suruoku jala ise pardalan nami jadi nikuma disod doau suruh maau ido yanggo sahatna horas ma dihita saluhuna oleh tema dituhata dia mau kadongan na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus na parzulu tadok mamauliate itu di bata ala takas ditugu-tugu hita sian ganup bagasta laho rap marlas ni roha marhide pestata di bagasan sadarion na paduahon dohonot tama mauliate itu di bata ala dilihod dihita las ni roha dada holan las ni roha doho do nang ragam ni akka pasu-pasu na suksuk di parminggot tasadarion boy do tapak kilalao nakamang do tamakinang kehangatan yang kita rasakan nuaing ala ni hanga na rupani sampai markipas-kipas sita emma kehangatan batado emma nasiat Tuhan itong kehangatannya teh unang gabi saya marsak kita huhu makipasi boy do markipas alai tong ma las rohata amin hidup na mangihut mauliate ma di saluhut panitia naung makaluzahon
Sudiaka persiapan bui dengan sude pangaradion ni pestata di bagasan tikion. Marhitisian ketua dohok sudiaka pengurus panitia seksi-seksi yang benar-benar bui huida kami hupakilalahu kami parsitu tuo muna laho paradihon segalanya. Na mangihut mauliate matu sudi parhala doni huria. Nagabe dongan nami dongan ni panitia dengan berita, informasi, sosialisasi taringot tuaka persiapan ni pestata sahat tu saluhu ruas ni huria. Secara khusus mauliate mau pasatami tu sudi ruas ni huria. Natung macai burju ukap rohamuna patupahon akan adumenggan tuadupan ni debata marhite-hite huriana. Dia mau kadongan sahak mata bisya kami Allah urang lengkak do naking sudi mangalusi horas madihita saluhuna itu selinai jogogo jobek kamu horas madihita minimal moruzo ngantuki ate ngatajahan naking hatani debata na mangaraho kita mangatusi laho mangalapati ahadon na pinangidon ni debata marhiti hatana di mingguta sadarion na parzolo di patorang tuhita bahwa ada satu peristiwa besar di dalam kehidupan orang percaya yang bisa membuat orang percaya itu berada dalam kebimbangan, keraguan, ketidakpastian, atau ada satu situasi yang terjadi yang sangat dimungkinkan membuat banyak orang kemudian merasa merdeka, bersukacita. Sada situasi bui makkorhon arsak niroha, sada situasi bui makkorhon las niroha. Situasi na masa marhite-hite turpukta di bagasan tikion ima sada tahun di mana satu raja yang begitu besar, raja yang begitu berwibawa, raja yang mampu menciptakan stabilitas kehidupan masyarakat mate ima raja usia liling du ibana manggonggomi Israel, liling du ibana manggonggomi bangso na pinili ni debata pola sahat tu 50 tahun dengan di ulai bana ulaon nai dengan di patupa ibana saluhut aka aturan-aturan di tonga-tonga ni harazauna alai ditikina ikon maruzung dongoluna boido adong halak kelompok tertentu yang tidak begitu menyukai hidup di dalam aturan. Adong do kelompok-kelompok tertentu dalam sebuah masyarakat, manang dalam sebuah negara yang tidak semuanya mau taat pada peraturan. Tidak semuanya mau diatur dengan baik. Adong dozol mana saya naing lomona. Di setiap daerah, di setiap negara, di setiap punguan, saya dong do anggota ni punguani, anggota ni masyarakati. Na solomo rohana mangulahon aturan. Saya neng gurudokna, saya neng lomona. Alai molo pemimpinnya adalah pemimpin yang mampu menjaga wibawa, kualitas pelayanannya, manangi sepezolma na solomo rohana lahon mangaulahon keteraturan buido gabe ikon mangihu nasida teratur. Alani dua kamang do tamu kainang mulu adong sahuta sudi aka naritik. Bayako kamu ma sahuta na naritik. Roma hamu sahalakmu nasehat nawaras
tutonga-tongani huta na pangisina na naritik. Dohono niakan naritikido hamu naritik. Pas doi? Ido. Mula dong sahuta naritik Roma iba nawaras tuhutai benereng ma. Bah akan naritik dua peson. Rodo sudi nasahutai, hodo naritik inna. Ketika satu orang pelaku kebenaran hidup di tengah-tengah kelompok yang tidak mau melakukan kebenaran, boido gabe naso si ula nasi tongi, gabe nasi tong, si ula nasi tongi, gabe dang si tong. Ido sian sisi na negatif na, sian sisi na positif na, mulu sudi jolmai mangulahon nasi tong, adong 1, 2, 3, 4 orang yang berusaha kadang-kadang suka tidak sesuai pada jalurnya, mau berjalan suka-sukanya, ujungna gabe mangihu doi gabe si ula nasi tong. Alani dua kadongan nahina holongan ido namasa di bagasan turpukon. Adong sadar raja yang betul-betul mampu menjaga stabilitas. Saya adong ma di rohaniakan na di bawon madok sa di hari mamateon asa harubui hubain lomo-lomokku. Sa di hari manaing piddaon asa bui hubain nasongonon. Sa di hari manaing mucaton asa bui huula na hobar tulomokku. Mate ma dungi mulai ma manggujal manakingani akan naung sanga teraturi akan naung sanga denggani mangujal ngamate be rajai anggon lomo-lomo tanama ngamate be panggonggomi anggon lomot tama di situasi nasongonima di patuduhod debata pangukaponna tu panurirang Jesaya huidama ninama saha mahita tutur pukta sadario. Di situasi di mana mulai banyak terjadi ketidakadilan, korupsi di mana-mana, kejahatan terjadi. Di sima di pataridahod debata pangukaponna tu si Jesaya. Di sima di pataridahod debata panatapan ni si Jesaya laho mangida ahado nalaho masa bohado situasi na niadupan amo kadongan na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus alanido marhite turpukta di bagasan sadarion tajaha habal gaun ni debata kemahakuasaan Allah yang begitu hebat yang membuat kemudian Yesaya menyadari dia bukan siapa-siapa di hadapan Allah. Di idama debata nama cai balga, debata nama cai tibo, bahkan pakaiannya menutupi semua tempat di mana Allah sedang berdiri. Manang bohape balgani raja usia ujungna maruzunggo. Manang bohape balgani ngulu ni sada-sada halak ujungna selesai do. La bohape morani. La piga pitaho mobil ni. Manang na piga pitaho alpak ni. Molodung mate. Tong doahan nama buan. Ado nama buan. Bulan dang adong ituan dang mungkin dohonomu inovaku na barui mabuak baik kamu mabuanau dang to dang siat tong do ikon ambulan bahwa sebesar apapun engkau merasa dirimu sehebat apapun engkau merasa kehidupanmu ingat bahwa di hadapan Tuhan kau bukan siapa-siapa kita bukan apa-apa. Itu sebabnya panatapan di panurirang Jesaya laho mengajari tuhita ingot sadari tadda dirim dijoloni debata
kita di bagasan partikianon na parzulu sahali laho pasunggul ko kita. Kenali dirimu. Who am I? Siapa aku? Isi doau. Nagudangan wayang zolma dang itad da dirina. Amnesia. Ay si doho, ayaw peso huboto inna. Dang itad da dirina. Ama ibana di tonga-tonga ni bagasna alay dang ama pangalahona. Ina ibana di tonga-tonga ni bagasna alay dang ina pangalahona. Amin. Kecuali ma ruas ni huria HKBP Batu Haji Lama. Ada amin. Semuanya adalah ibu yang baik dan bapak yang berwibawa. Betul? Betul? Saparo Pak mengalusi. Ini yang terus menerus berulang-ulang disampaikan. Bahwa hal yang pertama ketika engkau sampai di hadapan Allah dung sahat to di zolo ni debata tadda dirim. Dung sahat to di hadapan ni Tuhani tadda. Siapakah engkau di hadapan ni keluargam? Apakah sebagai seorang ama bahwa Anda adalah suami, bapak yang benar-benar mampu menjadi teladan bagi anak-anaknya? Sebagai seorang ibu, apakah engkau ibu yang mampu memberikan contoh bagi anak-anakmu? Imana parzulu. Napaduahon borha mahita tu tonga-tonga niaka parsaurata. Dungita sukun mamuse dirita. Ise duau di tonga-tonga ni punguanon. Marga STM tasukut jo dirita. Ise duau. Nah di hari koti punguano duau, riko do punguano diau, jala riko duau di punguanon. Adong do zolma manang tu dia be mana doho tu punguan iko seju rohani zolma mamereng. Masuk tu punguanon, ay holan na bayot do torus inna. Masuk mo tu punguanon. Oh, ngai ko bulan no punguano baynon yan. So nanggo ibula do pengator parzulo zolma manura. Adong nasongoni di son? Adong romar minggu nuaing nasongoni? Aka parbabo? Dot aka SBH? Kaparbada bulak? Dot SBH? Si bola huta? La idia pedo o punguan iko say bola terus. Tada dirim. Dugi masuk mahita tu tonga-tonga ni huria. Tasukun mamusia dirita ise duau di tonga-tonga ni huria ni Tuhani. Siapakah saya di dalam jemaat ini? Ruas ni huria nasongod dia duau, parhalado nasongod dia duau, pangulan nagok tiki nasongod dia duau. Atik nasok hula be. Akan nani halomokon ni debata. Nani igil ni debata sian diriku di tonga-tonga ni huriaon. Ruas ni huria nasongod dia duau. Ruas ni huria na burju duau. Nasa torus manangyakon parhaladona. Nasa torus manangyakon paditana bibelfrona. Manang holan ruas ni huria. Nasa terus mengambil posisi sebagai pekerja di badan intelijen gereja. Adong do nuangon ruas di bagian asing ni akadewan. Adong do dipersiapkan bagian intelijen. Walan mamereng-mereng sian luar. Dang marminggu hamu sian luar pehu bereng inna. Dang doho tamu marnatal dang pola sian luar pe. Om mana do na ruas bagian intelijen. Alai sudah diboto. Om musedo tong persoalan. Dakya marminggu. Dakya ro partangyangan. Alai sudah berita nitik tinggi boto. Wah ini badan intelijen kelas kakap ini. Gudang dunwa yang songoni. Nah gudangan nuaing ruas bagian intelijen tidak bergereja, tidak pertangyangan, alai molo disuku tikting ikut dijabuna mano lengkap. So binoto siat dia dapokna. Kecuali ruas ni huria HKBP Batu Haji Lama. Amin. Anggo ujung nadang adong dihitai.
Hola nama do dua rupani unang say sahat itatusi kan itu alai porsia doau dangadong di batu azila maon ruas ni huria na intelijen ate tada dirim ruas ni huria na memang setia di pajowonna tua dopan ni debata do hita mulu setia ruas ni huriai gararonna do pelia bulanna kan itu amin amin unang holan yang menuntut ia talrabba rosit tuai martangiang torsaha tu benua Eropa ia peliat tahun na tulu tahun dak konagarar tartabuni honon sahat tu na maripot-ipot gulapna dak kabotoan gudang do adong do nasongoni ada di gereja ini kayaknya tidak ada aidu halu biat tarupani akan naringgas mangalian tanggung jawab nah molotung pe adong do pe dohonok kuma bertobatlah sebab kerajaan Allah sudah dekat amin tada dirim bagaimana engkau melihat keberadaanmu menjadi sesuatu yang berharga dimanapun kau berada tada dirim di jolo ni debata pardosa na gudang doho naking di tonga-tongani keluarga di tonga-tongani punguan di tonga-tongani huria nuaeng dia dupan ni Tuhani col mana songo dia dohita anggo si Jesaya takas dung sahat ibana di jolo ni debata di dok ibana do par bibir naramun duau inna mulai do par bibir naramun omak kana sayulu mak marhata barangsi ate jalamian di tonga-tonga ni bangso par bibir naramud duau ditada dirina diboto omara si Jesaya omara na sayulu mangedde honedde taddai maau sukapi madohot rohakku dia mengenal dirinya dia mengenal keberadaannya bahwa dia adalah orang yang berdosa dan dia tinggal di antara orang yang berdosa amo kadongan nah hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus membangun relasi dengan Tuhan yang pertama sekali harus kau lakukan adalah kenali dirimu di hadapan Allah sadari kelemahan ketidakbergunaan dan keberdosaanmu di hadapan Tuhan dungi pakeon ni debata maho patawon ni debata doho lakon bangulakon ulaon na pinatuduhon ni debata nang si ulakonommu di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulum orang yang mengenal dirinya dia akan tahu seberapa hinanya dia di hadapan Tuhan jala halak nama nadda debata tadaun ni debata do ibana dungi dang di paretokon hagaleon nang hadosaonna ai manok tong doa sini rohani debata mamakke ibana hataridaan ni pasu-pasuna di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna atik pesongoni panidangion ni si Jesaya di dok debata do tong do ikon pakyon na ibana atik pe dia mengaku bahwa dia bukan orang yang layak dia sadar dia bukan orang yang mampu nah di zaman kita sedikit agak berbeda dia tidak mampu tapi merasa mampu dia tidak punya kekuatan tetapi merasa kuat Yesaya terbalik dia mungkin saja mampu dia mungkin saja mau tetapi dia memulainya dari kata saya tidak mampu pargugui maau dang margugau Tuhan dang adong guguku ai bibirku pe ramud do jalamian di tonga-tonga ni akka par bibir na ramud do hau inna diboto berbahaya do ahau ado warnion berbahaya itu di PHD ni ina di hari Jumat nasalpu kudok doi
sudido bawa ama manang lajang pitaho holan ibereng boru-boru na uli iko sudido mamereng dangadong ahane dangadong pembedaan nih manang isi pitaho holan ibereng kinclong tor sudido hatok rukungon set holan lewat siya jolota nama tua na poso lewat yang cantik pasti bersama-sama seolah-olah di komando set molo dang disi inatai molo disido inatai rukungon hokdo alai si malolongon set. Nah, kenapa? Karena survei membuktikan, penelitian mengatakan bahwa 99 laki-laki memiliki ketertarikan kepada kaum perempuan yang cantik. Jadi mulu adong boru-boru anggo kaum bawa sudido di parrohahon pasti boru. Molo aka ina aka paropuan isi donai parrohahon. Isi donai parrohahon. Molo bawa paropuan donai parrohahon. Molo paropuan dotong. Naking coba kamu manaking naroi. Polan roi pake marminggu sanggulna golangna sampai tuson. HP kebayana sampai disodo. Ale golangna saha tuson. Antingna sa sentinai sian lantai. Ujungna merdalan goyang-goyang. Biasanya yang memperhatikan kalau sudah begitu tidak hanya kaum laki-laki, kaum perempuan juga pasti akan segera memperhatikan. Nah sumurung siana kaparopuan nama mereng nasongoni dang holan rukung na set doho do bibiron torin na do set betul dang holan rukunga doho bibirna bereng Joni bereng inang ala kau do margaya ho busi saon sarupa doi halakam manohor kulkas ho ngalian kita cenderung lebih banyak memperhatikan orang lain tanpa menyadari keberadaan kita cenderung lebih banyak menilai orang lain tanpa mampu menilai diri kita. Alani di pasunggul kok matuhita, ingok ma, tada diri. Mulai minggu depan, unang be adong nasayolo rukunga dohot. Ado guarnion, ay hadu kau madok. Unang be, sadok holan roha mutu gereja, tigor panata pamuna, bereng masilang ni Kristusi unang bireng kanan kirim. Ikut bui do gabi mata dosa idiho. Unang pola hatai halakan. Molo asing pedi idaho dang pola sadok martangiang ma. Amin. Bui songoni kainang. Bui fokus saja pada ibadahmu. Maka demikianlah Tuhan terus akan menunjukkan kasih karunia-Nya dalam kehidupanmu. Napa dua kon nanang idauta boy dope teh tokin naya teh nang jotor mudum. Napa dua kon nanang idauta sian turpukon ima naking manada diri napa dua kon nabadiyado debata. Jala ingok ma pabadiahon debata. Jala ingok ma muse jonok do debata dingolum. Ala zonok do debata dingolum jala nabadia do debata unang ula naboi mangarumari habadiaon ni debata. Ai ditobus doho sian hado saummu sian harumarommu ditaito gabe zolman nabadia ho alani asini rohani debata alani ulang segai habadiaon naung pinaraden debata di bagasan ngolum. Jangan rusak
kekudusan yang sudah Tuhan anugerahkan dalam kehidupanmu. Pareso roham, pareso pikiranmu. Dengan dalani ari-ari ning ulum. Sopola ikon setorus madabu hotu bagasa dosa. Pamanat ma dia nani igil ni debata sian pardalanan ning ulu ni ganup keluarga ta. Pasomal-somal ma maka nguluhon ngulu namar tangiang. Asalam takas patuduh honota nang hati dak honota jalapa parbue honota hataridak ni habadiaun ni debata sian ngoluta sadiri ala didok di bagasan turpukon dang boy di ida si je saya bohi ni debata dang boy bahwa tidak ada satu orang pun manusia yang mampu melihat rupa dan wajah Allah. Aim sehari-hari di ida bohi ni debata mate ma ibana ninna. Ala ni dang boy di ida bohi ni debata. Ala ni habadiauna dang boy di ida bohi ni debata. Ala ni harumarota. Alai atik pedang boy ta ida debata. Di patadakot debatado dirina marhite pabahenanna dang holan asa padopak-dopak bohi hita dohot Tuhani alai gabe tatadda madebata taboto madebata sian pabahenanna taboto madebata tatadda madebata sian panarihononna di bagasan ngoluta dangarong dope manangisin abui mamereng Tuhani. Tidak ada satu orang pun di muka bumi ini yang melihat wajah Tuhan. Tapi kita bisa tahu dan bisa kenal bahwa segala sesuatu yang ada dalam kehidupan kita adalah buah karya perbuatan Allah. Molo di sariko debata dopehita sahat rodi tikion siani magabelam takas panadaut tadi debata. Molo bui dopehita marpungu di bagas ingananon. Gabelam bui matakas idauta songot dia do panugun-nugun ni debata. Pamasu-masuan ni debata diragam ni akan dan niula ni tangata. Maka jangan pernah berpikir dan berusaha mencari Tuhan karena Tuhan ada bersama denganmu. Tuhan ada di dekatmu. Tuhan ada melalui perbuatan-perbuatannya. Tuhan ada melalui karya keselamatannya. Tuhan ada melalui pekerjaan-pekerjaan yang sudah kita jalani, berkat-berkat yang kita terima. Di sido hatarida anni debata. Alani dia mau kadongan na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo marpesta pehita di bagasan sadarion. Lahomadok putad dado debataku nabadiado debata. Alani molo tapele hope ragam ni akapeliata anon peliata tu debata doi debata nabadiai nabe nabui hira-hira songonya kamanginang nabui bete peliatai tu nabadiai doi alani dingok be dope sina amplok nai dingok dope sedia nabi nai dingot pilihan mauliati ni roham du ida kamanginang pilihan hamauliation bahwa yang akan Anda antarkan nanti adalah persembahan rasa syukurmu. Alani dipiga pertanyaan hudok unang alani angkana unang alani angka boy do gudang peliamu ale terus marung utung-utiho unang boy do nuaing hafal amplok mi ale sabulanon holani taring otammu lao tu estem peliaku natari di gereja daba 1 juta lao tupungan marga peliaku natari di gereja 1 juta daba unang tumagod do otik alai napinaborha ni roha nago sukacita amin. Karena orang yang bersukacita pasti memberi dengan sukacita. Karena Tuhan baik. Karena Tuhan hebat. Idu dasorta gabe kon marpesta hita maka muliati kon saluhuna.
Idu pesta gotilon manangyakon ta di hari honon ni debata imana perzulu na ilok kita laho manangyakon sudi portibion molo marpesta gotilo kita laho manangyakot tanoon asa ganup marpesta gotilon huriai disungguli bohado ho manangyakon ngulu ni sadok portibion bohado ho madok mauliate asa sianido habor hatan ni lasni rohata di bagasan tikyon ido ubaken dipaingo tuhita dang adong jala unang adong nasolas rohana di bagasan sadarion unang ikon terus senyum di ulau tahun ale unang sahat tujabu terus senyum repok dotong olan isom mahita marlas ni roha olan kaluar nusan gerbang biasa mabain mulu sanga do di gedunguk ko mekel terus HP sahat tu luarat terus mekel anggui si patak kasat dui asing mekel naking gegerijaun i luar pe terus mekel nadong dorwa ya begitulah ya belajarlah untuk senyum. Menurut penelitian psikologi setiap manusia butuh 400 kali tertawa satu hari. Sadari kono 400 kali maho mekel. He sada. He dua. Hehehehe. Etong sadiri mak. Sadok asamago arsak minimal Anda harus tertawa 400 kali satu hari. Ali coba hamu jo mulai marsugut etongi hamu tak ekel munai. Hahaha. 10. Anon makatay mo siya dohot inata. Hahaha. 20 sampai opat pasti dang stres. Ulan namang etong nama karizum. Sa di hari bisa nga stres. Kan itu? Jangan mau stres. Amin. Semua harus bersuka cita, semua harus bergembira karena berkat Tuhan begitu besar dalam kehidupanmu. Alani naparpudi dung belga jala sikop lasni roham parade madirim ai di suku debatamaho satokin nai isema suruoku. Isema suruoku. Dungi ko sudido hita mangarade diri mangalusi sukun-sukun ni debata di sodoau surumau. Dung sikop lasni rohani debata. Sikop nang lasni roham mangarade ma ai suruon ni Tuhani maho mangulahon lomoni rohana jala ikon saurdo do sudi hita mangalusi di sodoau surumau. Amin martang yang mahita. Mauliate madiho ale Tuhan Jehovah gok pasu-pasu ngulu nami dung taruli hami di hatam nabadiai nabadia doho ali Jehovah Zebaot. Habadia umima ale Tuhan gabi gugu di hami patupahon lomoni roham di sadok perdalanan ningulu nami. Kuasomima ale Tuhan nahu pangasaho kami gabi buih sikop akan narikot di bagasan ngulu nami di baheko atau ngazari mahami patupahon lomoni roham marhiti parbue ni ngulu nami nahobartu nani halomohomu di bagasan pardalanan ning ulu nami saha di homa daging nang tod di nami mangasahon Kristus Yesus martangnya kami tuho. Amin. Marede mahita sian buku Eden nomor 600 sia bulu sada jala tapapunguma pediata.
tapasonang marohata dia mo akan hina holongan no yang masuk mahita tu acara pesta gotilon ni huria hamuruas ni huria na hina holongan ni Tuhan Yesus Kristus no yang sahak mahita tu acara pesta gotilon ni huriata laho makalason dohot makamaulitikot dengan bahasa ni Jehovah atong di bagasan rohan nama dok mauliate tu di batata puji ma ibana taidehon mabuku ede 370 mangula hita jolma. Sahuria nungai tajalo dengan bahasa dohot asini roha sian Jehovah tau kuhodo saluhu na do silihon-lihon na dengan nasa uli bahasa na mayutus ima na rosian gijang dilehod do tuhita parbuwe ni tano parbuwe ni suasuanan dohot parbuwe ni aka ulaota saluhu na inunga tajalo siat debata atong datama hita madok mauliate tu debata di dok hata ni debata ikon buatomu masian patumonaan ni sadok parbuwe ni tanoi na dapot to siat tanomi naung nilekon ni Jehovah debatam tuho jala pamasuhomu do itu bagasan apang jala bahenomu do itu inganan sipiliton ni Jehovah debatam bahen inganan di guarna ikon burjudo lehonomu parpuluan sian nasa gogoni tano boni sinaburhonmi sian saluhut na tubuh di tanomi ganup taon atong taruho kamu masih tong para sapuluan itu bagas para peopan asa adong bohal di bagasan jabuku jala ujuni hamu au taringok tusi ninna Jehovah Zebaot manang so ukapokku di hamu akapad diluan ni langit jala mangusikot tu hamu jala maradu marlobi-lobi ta pasahat ma pilihan lasni rohata marede hita buket di 848 ayat sada
Asa Berjolo siap-siap mah Sian Jaitun Wi Jaitun na Berjolo Las Mangiuma siap-siap Tiberias Tiberias asa ucako kami mah Haro Ramuna Berjolo mah Wi Jaitun Sianon dos Tiberias Roma Wi Jaitun asa ucako kami mah Haro Ramuna dos samping Tiberias Mangiuma Jaitun Siasiawon Ima Tiberias Duksipulondo Jaitun Mangiuma Efesus Ui Jaitun Tiberias Duksipul Jaitun Mangiuma Efesus Duksipul Tiberias Mangiuma Sion Duksipul Jaitun Mangiuma Efesus Duksipul Tiberias Duksipul Tiberias Mangiuma Sion Duksipul Efesus Mangiuma Betania Betania Duksipul Sion atau Mangiuma Filipi Duksipul Efesus Mangiuma langsung Sian Betania Betania Duksipul Sion Mangiuma Sianuik Filipi Asaro Mauna Sian Betania Duksipul Filipi asa Mangiuma Sianuik Galatia Duksipul Filipi Mangiuma Sian Galatia Duksipul Betania Mangiuma Nasian Tesalonik Duksipul Betania Mangiuma Nasian Tesalonika Duksipul Betania Mangiuma Tesalonika Duksipul Galatia asal jago kali Mangiuma Getsemane Sianuik Getsemane Duksipul Ui Galatia Duksipul Tesalonika asa Mangiuma Nasianuik Pamos Duksipul Tesalonika Mangiuma Sianuik Pamos
semane. Golong asipul beja Pak Mos mangiu Pak Nasian Antioquia. Duksipul Pak Mos mangarade ma Nasian Uik Antioquia. Asa mangarade ma Siap Budi Muse Nasian Uik Jordan. Nasian Uik Jordan. Mangarade ma Nasian Uik Jordan. Mangarade ma Nasian Uik Efrata. Nasian Uik Efrata. Mangarade ma Nasian Jordan Dohot Efrata. Duksipul Efrata mangiu ma Gihon. Atau jago kami ma Arorani Uik Gihon. Mangarade ma Uik Korintus. Duksidum Jordan mangiu ma Korintus. Duksido Gihon mangiu ma Nasian Uik Philadelphia.
Jericho. Roma Monasian Week Philadelphia. Roma Monasian Week Jericho. Untuk Simpul Philadelphia, Asamangiu Manasian Week Moria. Simpul Philadelphia Mangiu Manasian Week Moria. Simpul Jericho Mangiu Manasian Judea. Simpul Jericho Mangiu Manasian Judea. Roma Monasian Week Moria. Asamangaradeva Nasian Week Judea. Untuk Simpul Moria Mangaradeva Nasian Week Nazaret.
Galilea Mangiu Manasian Wik Kolose. Duksipul Sian Wik Galilea Mangiu Manasian Kolose. Duksipul Nazaret Masa Mangiu Manasian Betsaida. Duksipul Nazaret Mangiu Manasian Betsaida. Duksipul Nazaret Asa Mangiu Manasian Wik Betsaida. Asaro Manasian Wik Betsaida. Dohok Nasian Wik Sio. Amo kadongan nungai tadai jala tahalason paso-paso ni debata marhite parbui ni na tapatupa marhite parbui ni na tapatupa pesta gotilon sadarion songoni di dok upasa langit ni di atas ni si majujung tano sai ni negehon manupak ma debata sahat hita matua bulung dilekot tua dohot hadameon tadok mamauliate tu Jehovah ay pardenggan basa do ibana rodi saliling nililing na do asini rohana tu hita nung ngatapasahat si luata tu huriana songon parbuin ni akan na taula atong tangyo kamu mahata ni debata na madok alay marhuaso do debata mangusekon sa luhut asiasi tuhamu asa sadok tuksi tutu hamu cala marlubi-lubi hamu laho patupahon sa luhut ulaon na denggan
Horas matod di madingin, pirma tod di matugu. Sa itu hatta mamangiring-iring asaliling hita mangulu. Sahat-sahat ni solu sahat matu hadame, sahat ma tubotean. Nunga sahat tapatupa, pesta gotilon sadarion. Sahat ma hadameon, sahat malas ni roha. Mangulu mahita di bagasan na masih haholongan. Borhat mahamutu ngulu sigano pari. Radi maho si buat dame tu humaliangmu. Paima masakap dohot lomoni rohani di bata. Molo adong diho hasonak kon mai di bagasan serep ni roha. Ale molo pogoso unang ditihai di bata. Haposi matuhammu natuk mangaramoti ngolum. Jongjong mahita saluhuna. Mapeliata tu adupan ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banuagi jang hodo haroroan ni saluhut si lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauli utus. Upasahat tami masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say calo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasya kami pilihanon. Pati buluhon harajaumu di tunga-tunga ni huriam. Dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutad dahame gudang ni si lehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Debata amanami pardinggan basa na sumurung narodo hame tujolom mabuan puji-pujian dohot olop-olop mauliate rohanami ala di pasu-pasu hona huula hame gabe jupang hame parbue sian haumai marlas ni roha hame nuaing mangalehon silihon-lehon nami nadinggan tuho nalau pasangapo kodo hame ala ni pangaramotim di hame dohot dia kaulaon na huula hame jalamalua hame di baik kosian ragam ni parmaraan na hurang tamado hami nian majalo asini roham na gudangi ala jut hulau si hami paretam sese sama dosa nami jala unang jujur pabahenan nami i say tugu mahami marhite-hite silihon-lehon mi asalam hupa ubah hami roha nasohasea jala huyutok kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami say buhay maroha nami marhite-hite todim asa hutad dahami gudang ni silihon-lehon mutu hami asalam girgir hami madok mauliate say urupi ma akan napugos dohot na dangol unang luas mate aturaparon manang isi na makabiariho say tatap mana halionon jala suru pangurupi tu nasida say apoy ma akan namora naduma asa dilehon tu akan nahurangan say pasu-pasu mahatam turuhanami ay ido hangoluan ni tod dinami say paingot hami di ujung nilakan hami asa unang holan hangoluan di tanoon hulului hami alay tugu-tugu mahami asa huparea kami hangoluan dohot arta naso olo suda sile honommu tu hami say pasu-pasu mana manggonggomi hami dohot panghukum rodia karaja
asa tigor uhum nasida jala asa diuluhon nasida parripenai tuaka ulaon na denggan say paringgas mahame mula ulaon ay patik muhiadui asalam moru bilangan niya kanajukat jalalam tutorop na parasi roha na pasangapok ko say buwan mahami sian rura hasusaanon tulabungmu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen ali amanami na di banua hijang say pinorbadia maguarmu say Roma harajaumu say saut malomoni roham di banua tungaon sungon na di banua hijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madusa nami songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami togiho tu pangucunan palua mahami sian pangago. Jalohamu ma pasu-pasu sian di batam. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasaurkon madamena tutodim. Horasma dihita saluhuna. Cek. Jadi pinangido mah tu amang parhado setiap week asa mabuan persembahan na adong di julon ima persembahan ucap syukur ke konsistori beserta ruas namangetong di PT Hami Masian seksi dana di ruang konsistori. Kemudian untuk buah dan boras boima disusun di sebelah kiri ini langgatan. C.
Shalom. Shalom. Horas. Malihat ma dito hata. Taboto ede HKBP Huria hatubuaku HKBP Huria hagodangaku. Mari mainan sama-sama kita bernyanyi. HKBP Huria haholong aku HKBP saya masih holdo autosi. Sama-sama kita nyanyikan HKBP Huria hatubuaku HKBP Huria hagodangaku HKBP Huria haholong aku HKBP saya masih holdo autosi. Salinai HKBP Huria hatubuaku. Siap-siap panortornya. HKBP Huria hagodangaku. Sudah hita. HKBP Huria haholong aku. HKBP saya masih holdo autosi. HKBP, HKBP, Huria Kristen Batak Protestan na boloni, Huria na Badia, Huria hatoman, dihan Kristen Batak na Badia, 1,200 orang pusada, jongjong mahuria, diharap bataki Isipiro Tapanuli Selatari Imahurari HKBPI HKBP HKBP Rapakobasi Hitanisi Huria Peho Mahuta Tobot Huriami Pahot Hamosea Omnidisi HKBP HKBP Huria Kristen Batak Protestan na boloni Huria na Badia Huria hatoman dihalan Kristen Batak na Badia 1,200 orang pusada jongjong mahuria dihalang bataki Isipiro Tapanuli Selatan
Huriami, Bahot Hamosea Omidisi. HKBP, HKBP, Rapat Kobasi Hitadisi. Kuliah Beho Maruta, Topot Huriami, Bahot Hamosea Omidisi. Kuliah Beho Maruta, Topot Huriami, Bahot Hamosea Omidisi. Bahot Hamosea Omidisi. Shalom Mamanginang. Shalom. Horas Mamanginang. Horas. Asa melangkah mahita tu acara ulang tahun. Pemberitahuan songon buah-buah sia kami panitia. Dia detan non na barjolo ima happy birthday tolu hali. Baru na paduahon ima panjang umurnya. Na patuluho tiup lilin dan potong kue. Tidak ada suap kuenya. Di situ lingkungan masing-masing hugoraham itu son. Ima ano mabagi diwi masing-masing. Suak songoni tu uik Galilea nama buka huriata. Asa hugoraham itu son. Ketuanay man non nama bagi di saluhuna ima nama buka huriata na parjolo di tahun 90. Asa siap-siap kita manginang hugoraham ima. Utusan saya selalu na situa lingkungan bola nangarok situa lingkungan langsung marua sahalak nasian Galilea, Betania, Efesus, Korintus, Galatia, Judea, Philadelphia, Roma tujolo sada-sada, Philadelphia, Getsemane, Nazaret, Kolose, Patmos, Efrata, Jericho, Sion, Jordan, Moria, Gihon, Jaitun, Tiberias, Tesalonik, Bethsaida, Antioquia, Roma tujolo sada-sada. Asa digora mana mabuka huriata na tahun 90 Roma hamu tujolo hamuna saluhna keluarga na dijo panggil Hujo hamima aka manurung baru STE baru panggabean sintuaha sitinjak baru simanjuntak sintua siahaan almarhum baru nenggolan, J Simanjuntak baru Pasaribu, R Simatupang baru Simanjuntak, G Manurung baru Simanjuntak, J Utagalung baru J Utagalung baru Tompul, P Huta Sohid baru Simanjuntak almarhum. R Sitorus baru Simangunsong, A Manurung baru Panjaitan, R Lumban Tobing baru Aritonong. Asa Roma na 10 sada keluarga Amanginang, suaksongoni man non tuna ulang tahun hari ini. Yang ulang tahun di tanggal 26 hari ini semua ke depan. Aleni di pasar menotu situ lingkungan na hugorahami na kisite buik Roma musaluhuna. Hujohami man di sana mang pendeta resort. Asarak maita di sana mang asarak marede hita saluhna. Suaksongoni situ lingkungan setiap week tu sama amuna. Nang panitia di sama hita ketua panitia di sama hita saluhna. Ngau gorahami naking setiap week. Panggil sekali lagi setiap week. Aka manurung Hujohami masian week Galilea, Betania, Efesus, Korintus, Galatia, Judea, Philadelphia, Filipi, Getsemani, Nazaret, Kolose, Patmos, Efrata, Jericho, Sion, Jordan, Morio, Gihon, Zaitun, Tiberias, Tesalonika, Bethsaida, dan Antioquia. Roma hamu amanginang tujolo.
Zaksongoni mana ulang tahun sadarion, tusom masa adari na ulang tahun sadarion 26 Mei disom masa luna asara mahita marede bay musik nai amang pada nami. Satu dua dua dua. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. 3 kali. Happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Panjang umurnya, panjang umurnya. Panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. 3 kali panjang umurnya, panjang umur, semangat. Panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Sekali lagi. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kue, panitia potong kuenya, potong kuenya sekarang. Setiap ui kan mau membagi matui masing-masing. Isi mai suap. Di dalam berada di lingkungan mas setiap kue di bawah matui masing-masing. Tung naga bebiga beda bonok sudah mahita. Bagi kuenya, bagi kasih sendok, kasih sendok. Bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga. Tepuk tangan yang meriah. Ulang tahun yang ke-34 tahun. Mana, mana, mana sendoknya? Sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya, setiap wi masing-masing di dalam mah. Nasedui Galilea di dalam mah kuena dibagi di lingkungan masing-masing. Sok-songan ima nasian uik Galilea. Nas dibagi mah di masing-masing. Betania di Woma kuena. Sok-songan Efesus bagi mah kuena diwi masing-masing. Korintus jalo amu mah kue muna. Sok-songan nasian Galatia jalo amu mah kue muna. Sok-songan ima nasian Judea. Bolodak sudah beda botan asal manang do tita marete salu nomor lasiro manginang mangi uma nasia Philadelphia jalo hamu nama kue muna nasia Filipi jalo hamu nama suaksongeni Getsemane jalo hamu na kue muna Nazaret jalo hamu na kue muna Kolose Patmos Efrata bagi kue Jericho bagi kuenya sekarang Sion
Jordan, Dohot Moria, Gihon Zaitun, Tiberias Tesalonika, Besaida Antioquia. Di masing-masing mah dibagi Manginang. Ada bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya setiap uik, setiap uik, setiap uik. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Happy birthday to you, happy birthday to semua. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Stop. Anggo makpadita. Nah, iya, ada apa sudah? Ngabe nang. Oke. Saling mahasiswa apa mandi masing-masing hati aman. Bolotok sasude pehita dang dapotan las marohata. Oke baik, asal langsung Mahita kepada kata sambutan. Dengan ini kami panggilkan, langsung saja panggil Ketua Panitia Pesta. Kami panggilkan Amang Verlon Siahaan selaku Ketua Panitia Pesta Gotilon dan ulang tahun HKBP Batu Haji Lama. Ya, mau lihat tema alai di dong aku ketua, Amang baru tuh, sok kita Amang. Sama Willy, ketua. Willy ada ketua, Willy. Amangin nga sa tabi kaya majo panitia nang makalujahan ulot na pesta gotilon suaksoni ulang tahun ta. Seperti pantun menyatakan, beli panila pergi ke padang bulan. Mari kita dengarkan panitia menyampaikan sambutan. Tepuk tangan buat ketua panitia. Ya. Tepuk tangan cerita selalu namanginang. Ngalo sa panitia tahun. Tepuk tangan yang meriah sada dua tolu. Tepuk tangan. Mula tema, na tepuk tangan masuk surga. Mau lihat tema dia manami MC na mga tiki di hami panitia. Di sebelah kanakku ima Amang Barutu ketua dua, di sebelah kiriku ketua tolu ima naposo bulung Willy. Hami ma juru bicarana. Amanginang ruas di Huriata song-song ni naposo bulung do danak. Mau lihat tema di Tuhata di bagasan hahipasod do hita saluna. Alay na hupar sa ngapi hami ima amat tapadita resort, amang pendeta fungsional, amang pendeta diperbantukan suang-song ni ama inanami perhalado ni Huria. Di bagasan las di rohado hami panitia, ima mengemban tugas tahun eukumene sekaligus tahun pesta gotilo do ulang tahun ni Huriata. Amang inang hami sa panitia berusaha mabahen daun muli. Alai ati beha hurang lobi amang inang asa masya juam mahita. Posrohan nami rap mahita amang inang mangihutton ulaw sa mulana sa tujungna. Huparade hami do amang inang si panganota tu 2000 halak. Di baheni ulang pitor mula kita amang inang. Jala di hari sadarion marlas ni roha do hita. Una pula tapi kiri laho mangulopi. Sadarion dangadong mangulopi. Holan tu panitia dohot ima parhalado ni Huriata ma.
Amang inang songonima na buhu pasat nami, alay secara khusus, na paling huhargai kami. Tepuk tangan untuk panitia Pesta Kotilon dah ulang tahun. Iya, luar biasa panitia Rap Mangula. Alay salu dahon isa mana jago di panitia. Tepuk tangan tu panitia resort. Mulai tu hari jam 2 pagi tu jam 12 malam. Amang pendeta resort selalu hadir rap doh panitia. Luar biasa dia manami pendeta resort. Ima dabuh pasat kami mau lihat tu IT ya doh IT ya. Amang inang adong beberapa persembahan nasihat pe berupa IT nuaing nung adong be langsung video nadi pandu oleh Amang CST Junta doh Naposo Jeremy Dodi dan sebagainya. Tepuk tangan untuk IT Batu Haji Lama. Ima naboy pasat kami amang inang sahalinai marlas niroha mahita di hari sadarion. Tuhan nama madlungan dihita Horas. Horas. Terima kasih buat Amang Verlon dan untuk panitia Pesta Kotilon dan ulang tahun. Selanjutnya kita dengarkan kata sambutan dari mewakili Ruas STHA Sitinjak. Kepada Amang STHA kami persilakan. Asaroma Amang Situha Asitinjak. Duksi pulo siap paralado siap-siap masih tua manurung. Sosangana dawan. Maulia tema di tuata, maulia tema nang dihita salna. Salam. Selamat ulang tahun. Mau hormati kami Amang Padita Resort Inang. Na hormati kami songon inang Padita fungsional, Amang Padita Manulang, Amang Padita Sinaga, songon inang Amang Capen Manik, songon inang Amang Padita Satabi huraku ingat kami. Songon inang galu na parhalado tarlo di panitia di partikiano itu marlas niroha hita. Molo kami sadiri ala kebetulan sama-sama mangingot songo dia do terbentukna huriata nabolonon sename meta manginang sia jabu-jabu ima dijabu ni amata manurong nakanina de amata manurong inang situ boru panggabean 34 tahun na salpu dang terasa tutu ala ido ditu hatta si hamoleton tamanginang ba memang didongan itu haduhita molo saya doktong dos rohata dina mengulahon ulahon ditu hatta jadi bos orang nami di parti kenon di ulang tahun dot Pesta Kotilon ni huriata na prakasai pasti Amak Padita Resort songoni nang panitia sangat-sangat luar biasa doon tadi pungata partikenon jadi songo kami naboy dota pesato nami tu sita salut namanginang ruas parhalado toktong mahida ya marsada niroha anggia toktong huriaton maherbang ya sian 10 nom wek gabe 20 sekian amang ya 26 27 tahun wae amang 20 tolu oke ma 20 tolu ino pos dorohan nami ya marhite Amang Padita Resort gabe uluata nungarade program menanang si ulau nota pos dorohan nami kami bersadiri mengamati ya belum kami mengamati amang alay dakula gabi intel kelas kakak pati amang dahong mengamati pihami alay tidak mendukung paling tidak mendukung dalam doa menang tangi yang ati amang jadi pos dora nami itu maherbang lam marsangak magwar itu hatta di umolek tahun marhite pakubasion di sudia kaparhalado jadi selamat ulang tahun mari salutna Tuhan memberkati Horas. Mula tema dia manami na mewakili Ruas Amang Situha Sitinjak. Suak songoni amang inang duksipulan non parhalado
jala nunga dibimbingan sian amang pendeta langsung manotor ma ima panitia do parhalado. Alani baiklah akan berikut sambutan daripada mewakili parhalado seperti mantun menyatakan bilik sambalado pergi ke padang bulan. Mari kita dengarkan amang parhalado menyampaikan sambutan Situa A Manurung. Tepuk tangan buat amang parhalado. Horas marihita. Horan nama karejo ido panitia ngai boto marsahit ibai betongi ibai. Mau lihat mari Tuhan, mau lihat manang dulu tadi bagasat tikio. Di amang padita resort, amang padita fungsional nah hormati kami, nak semuanya kacalo padita nang panitia. Jujur nunga Daniel Lelengau di Huriaon, mamestaho pesta gotilon. Order pena luar biasa. Ate, ikut tepuk tangan dulu kita tua mang padita resort dok kedua panitia tepuk tangan masih tak? Boloboy di hamuna amat taraja doho inata sori pada ruas ni huria so tumula jo kita andon nak kuboto tudio bagian nami dahenon ate kau persiayo kami tu hamuna si panganon molo mulak kamu berarti tunai belakangon nama lenon nami HP dangnya lagi lamar miak ke ate dalam pos marohata tahamulateo matu jahoba di bagaca sadarion macai balga asini rohana di tonga-tonga ni huriata marsangak madebata di ulauta sadarion jalalas ni roha mai di kita terutama tu panitia kedua panitia amang syahad di son kubere kami dang marisuang nama rapo nasida setiap minggu setiap hari Selasa denggado rapo nasida jala omah hasillah. Jadi unak pala mabiar kamu sangon ni panitia nakingani dang adong nama ngulupin nodisi. Kolak kami perhadada dulu pamuna. Isima gadao kamu sudah dah. Alalan ruas ni huria manotor non wik dang adong mengulupi. Atong isiro nama notor ima parhalado padita moloboi igadao mesi. Balga maliak kamu. Alalan ro daon manotor isi nap PPK to nau. Ate. Las marohata di bagasatiko jala patu duho malas ni rohatai nunga tabege nakang jamita ni amak padita hatani tu hatta imana mabohali tordita ise doau di jolo ni debata jala hutanda madiri kunaing marolo polo potor di kunaing alani hupasaha ma nariko di Tuhani sotung diri puhamu mulai lihat kamu nuangi nariko di panitia idao alai sudah ulau tadi bagasatikion nariko di Tuhani do lau pasang apa Tuhan ima mau lihat tema di Tuhata saulak ngai dorong nami Tuhan panitia mau lihat tema di hamu panitia unang cora-cora hamu gai panitia ni huriat tahun jala hobere kami berhasil lo ima sahat niatan nami upasahat kami ma tu panitia museng ya mau lihat tema di tu amang STA Manurung sonari tabegema bimbingan siang pendeta Barasot pendeta HE Hutagaul. Marto pak jotok kamu, apalah padita resok maji. Mulai hati mak di tasalu nak, mulai hati mak di tuata. Horas madita, horas madita, horas madita. Pola nima bimbingan sianau, alang ado naking jamita. Sadok las marohata, marpesta hita sadarion di bagasan las niroha, jala di bagasan ulup-ulup. Saulak nari, horas madita. Bulat emak dia mang pendeta resort luar biasa. Tepuk tangan jatuh pendeta resort ta. Yang tepuk tangan masuk surga. Ya, naso tepuk tangan dak kota, udah urusan nami. Siap-siap panotoron panitia parhalado do keluarga suak songonima. Dia kaina dipersiapkan mak. Taringot dia ka ulus do panitia ulus ni parhalado nang parhasaluna panitia tu somma hita.
do tukar-tukar nungadong di sebelah kiri. Sebelah kiri amang inang nungadok tukar-tukar standby. Parhalado do keluarga. Suaksongani panitia dohot keluarga. Tesomah hita salukna. Duk sipulon baru mahita marsipanganon. Marsipanganon mahita sipulon marlolo-bolok marlasiroh asaluhna. Akaina sori pada dipersiapkan maulos nela amang. Asatu somma parhalado saluna do keluarga. Di somma panitia do keluarga. Di somma mang pendeta resort do pendeta fungsionar do keluarga. Di somma mang pendeta resort amang. Ito nga mamang. Ira odo ni bagas tani. Amang pandita resok may di jolo tu som may tasaluna. Unang amang pandita resok do namang uluhok kita. Kesana kita semua, kesana. Asa tari de batas naik, jangan ke situ lagi, jangan dekatkan lagi. Tusadu kamu tusadu. Ya. Jaga jarak, tu amang pandita resok. Sama ketua panitia tok, ketua panitia. Iya. Geser mah, geser. Mundur lagi kita. Jauh. Mundur lagi jauh. Mundur lagi jauh, mundur. Mundur mai tadau, mundur. Mundur lagi jauh. Asa siat. Mundur mai tadau. Mada inang. Tapake tiki, ari hasusado noaeng. Mundur. Mundur asa siat. Anom mai tamarnonang. Iya si pulau marnona kita 1 sore ate. Iya, enggak. Ngayon sobe hita sude ka sude do nga parhalado panitia atong mauliate madito hata. Hamu amang parguar pargot sinami. Gabi. Ngapung ubi hamin waeng dison. Parhalado ni Huria rap dohot panitia. Hata ni debata di sada musa sada madok dimula na di topa debata ma langit dohot tanoon asa marmula masalu dak kanadong. Atong bayad damang mazo godang mula-mulai. Gabi amang, gabi. Parpasalmen soba madebata marhite olop-olop puji maibana marhite uning-uningan soba matuhan debata marhite parhinaluan alani diamu amang padde nami ala naeng usoba hami matuhatta debata ama anak dohot todi porbadia baik damang mazo godang sobai gabe mang gabe.
Oliate ma dia mang pargocce nami. Pungudo hamin waeng di son parhubas ni huria. Rap dohot panitia hataridaan ni ruas ni huria. Hatani Tuhan Yesus madok lau mahamutulia portibion. Ajar hamuma jala didi hamuma nasida tu bagasan guar ni debata ama anak dohot tod di porbadia. Hatani na tua-tua madok pinatikom mahujur dituruni tapian. Asa manang tu dia pesaluhut ruas ni huria para halado ni huria mangalaka mangulaon nakaragam ni akasiulaon disima torop halak dapotan parsaulian songoninang dapotan parhorasan atong dihamu amang parmusik nami naing mangaliat mahame bayat damang ma godang liat-liati Gabi amang gabi. Lihat toh, lihat magabi dia Horas, puji Jehovah.
Gabi amang gabi. Hatani Apostel Paulus madok, rap tangis mahamudo takana tangis, rap marlas niroha mahamudo takana marlas niroha. Alani dihamu amang padde name. Naeng rap marlas niroha mahame, para halado panitia rap dohot ruas ni huria. Alani bae damang ma godang las nirohai, laus padomu ma tu godang sitogu nahudul. Gabi amang gabi. Roma ita manginang, Roma ita saluna. Iek satede noti dei. Roma ita manginang, Roma ita saluna. Iek satede noti dei. Bolo say manede mangalat tak dei.
Mau lihat tema di Tuhata, mau lihat tema nang di hita saluna kamang do tamo kenang salu ruas ni huria song ni nang dongan parhalado dinarap marlas ni roha hita laos di patudu kamudo las ni roha muna marhitina marbunga-bunga di bek kamu tangan nami gabe peliata may nang panupahyota di ragam ni akaulaon pakobasion di tonga-tonga ni huria asa songon dohonon ni natua-tua madohonon bagok namar halto menna na diagata di robean horas ma di hami tarlumobi mahuria gabe lam mangerbang aka pakobasionna lam taugadana ma di hamu na mangalean sinur na pinahan gabe na niula mangomo nang aka partiga-tiga tutu alani dia mo amang parmusik nami gabe alangasi kok be tortor nami parhalado dohot panitia asa dohonon ni tinahu mamual tio binay matu panuhatan bayad damang ma godang si tio-tio laos padomu ma tu godang hasahatan. Gabi amang gabi. Sambil persiapan marsi panganon, asa dibo matuson guar-guar ni nama nomor buah. Songonon ngamar sak behami panitia, sehali di bemanotor ngehabis atau ngapisang, ngehabis tadabe, ya nggak mau. Asaroma tu joloon nabar jolo ima lelang buah. Na berjolo nasia wi Galilea. Ubah saat time itu panitia langsung panitia inti malapasahaton. Romanson utusan nama Nuhor wi Galilea, wi Betania, wi Efesus. Tu sama saluna asasahali pasahaton. Wi Korintus, wi Galatia, wi Judea, Philadelphia, Filipi, Getsemane, Nazaret, Kolose, Patmos, Efrata, Jericho, Sion, Jordan, Moria, Gihon dan Zaitun, Tiberias, Tesalonik, Betsaida, Antioquia. Tu sama saluna utusan ng manuhori amanginang asasali pasahatom ma. Joamu josok ketua tolu. Ibidja mulos dang ipaulak. Tu sama saluna setiap uwi kamanginang naung di zona kining, naung mapuy buah. Di sama unang jadi buan, tu sama saluna utusan ni wik asa di pasaha panitia. Etong do silua saluhu nai. Persembah do gorne. Di sama marjejer salu na jongjong amanginang. Lelang na setiap lingkungan kang ngalaku. Tu sama salu na naung manuhor lelang buah. Jongjong Madison. Nasian Antioquia, amang Jesse Mamora. Bolo dangadong nama nuhor lelangi ro di zona manginang. Situa lingkungan nama majalo. Asa marsi panganok kita siap-siap masude konsumsi. Tu sama saluna nama buah na 20 toluik. Ngesop saluna.
Hugorahami salinai Galilea. Galilea. Betania. Betania. Ngaisop par Betania. Hadir ni muamu nama Efesus. Korintus. Galatia. Judea. Judea. Suibigamu na fokus ba? Philadelphia. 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 Filipi. Oke. Getsemane. Hadir. Nazaret. Nah hadir. Kolose. Patmos. Oke. Efrata. Efrata. Dia Efrata dia. Dang roda Efrata. Efrata. Oh nganyo, hadir. Jericho. Oke, Sion. Sion. Jong may jolo, jong unang gabi o pasato ni no, ipasaha matuho kan? Jordan, hadir. Moria, hadir. Gihon, siap. Jaitun, Jaitun. Tiberias, Tiberias. Ngadong Tiberias. Tiberias. Ngawalo songot jamita naki ngano dang dingok bewi na. Isa Tiberias. Tiberias sudah. Ah, omong jorok doa mangon. Tesalonika. Betsaida. Betsaida. Antioquia. Oke langsung Antioquia 200. Antioquia 200 langsung. Sedia Galatia. Alana nga dong ang kanikan. Nga dong ina di panitia mang. Janang polay korahobe. Alani tiyo be matok sa debe. Asa tabang kodang na amak padde. Ikonarok sa debe. Sa debe mangaliat to sa halak. Uwik. Amak padde. Gabi. Nagpasato namin ima nyon silua. Alay las mula mamusay tuwiki. Si tonggi-tonggi. Asa Roma kana tonggi, roa kabar sauliat tujolon nyari. Asa nek pasaton nami mama padde nami, bedamang mamusit na hobar tesu. Gabi bang gabi. Adong IT tahun depan muncul mahamu dilayari. Marpoto sude namanya pisang si tonggi asarokan na tonggi. Akama ma dihuti ina di budak ma ate. Unga.
Konsumsi itor taro kamu ma tu meja ni amang padita asa tor martangnya kita. Asa iso siarak nai panitia konsumsi. Bok kamu mau 5 porsi, asa martangnya kita. Oke. Perikan no di pasahama tu seksi dana. Oh iya dong. Dibagi masuk si panganon baru martang yang enak. Bagi masuk dia. Bagi masih panganon. Ini nak ketua tolu tu dia lah. Dibagi masih panganon adok 3 sisi, opat sisi. Onom sisi dibagi masih panganon dibagi. Monitor ma amang. Dibagi ma akasi panganon. Menurut sisi nong ditotuhon. Bolo per nasional anom may menyusul. Setiap sisi dibagi masih panganon. Sesuai dohot peta nong dipasahat. Tu koordinator setiap meja. Tubar Subang Roma perwakilan di seksi Mangalap. Tubar Subang Roma perwakilan di seksi Mangalap. Setiap meja mangalayani nong dikoordinir. Unang gabe marsi salutan. Pahica. Alana ngadapot jam manganon. Pahica tapahica inang. Tapahica inang. Iya. Iya sudut belakang nong merdala dongu. Per belakang. Persubang Roma perwakilan Wik Mangalap nunga adong di Katongan. Roma setiap perwakilan di Wik Mangalap tu gudang. Amanginang setiap perwakilan manang nasit tua lingkungan na petau manang naruas asa Roma tujolo majalo Persubang alanunga adong data masing-masing setiap week jalo amu tu konsumsi bagian Persubang. Antioquia, Tuson. Persubang, perwakilan Antioquia nunga. Oke. Lihat kamu. Iya. Langsung tahu terangin ya. Nunga. Filipi. Perwakilan di Filipi dia. Anom maju nang. Filipi, oke contreng. Nunga, ada pe. Betania. Eprata. Efesus dia perwakilan na Efesus. Perwakilan Wik Efesus Persubang, mana? Betsaida. Dia Betsaida. Pai mahamu na jo. Ano di jo pe hamu. Betsaida. Galatia. Son Galatia. Langsung. Soma buta minang. Galatia, ya.
Jericho. Perwakilan Jericho. Oke, contreng inang, contreng langsung. Efesus mana Efesus? Efesus ya, kasih Efesus. Efesus. Jolo keluar coba bener. On dia lagi Efesus mandoro situana. Efesus amang? Iya, terlihat Efesus. Nantilah dulu inang. Philadelphia, dia Philadelphia. Week Philadelphia mana? Ya, ini no. Ya, kasih. Sion. Perwakilan Sion. Sion. Enggak, itu Sion. Galilea. Oke, ini, Mang. On. Getsemane. Oke. Korintus. Ini udah di sana Korintus. Di situ aja. Pak maju. Zaitun. Nah, Zaitun. Udah dibawa. Zaitun. Ini Zaitun. Nah, mari mau nang situ amuna. Hah? Kolose. Antioquia. Donang, tulang. Tesalonika. Tunggu dulu. Nah. Moria. Ya. Torse perjolo. Patmos. Hah? Jordan. Perwakilan Jordan. Gihon. Perwakilan Gihon. Gihon enggak? On. Efrata. Nazaret. Sip, sampai. Judea. Tiberias. Tunggu dulu. Tiberias. Dia Tiberias. Tiberias, no. Ya, Tiberias. Masuk. Jordan, ini saya Jordan. Iya. Dia Jordan. Perwakilan Jordan. Ayo maju lagi jalan. Sabar. Mau orang dapat air minum menyusul. Tenang Mahita. Sudah si kok di baik panitia. Sabar Hita inang. Molo pola hurang minum di belakang. Nunga berada di baik panitia. Sabar kamu pemaun denang. Ya. Nunga be. Ngasudah dapotan. Ngasudah dapot setiap week. Amang inang. Sudah. Air minum menyusul. Tenang aja, tenang. Iko marolop-olop saluna. Suatu ngarong nagelisa. Go air minum. Ngarok sahat namay. Tenang may tadi nganat tabi. Pasat kami tamang SMT sinaga buat tangyang. Tapahom masatoki namang inang. Morodang tapahom dan martangnya kita. Halo. Antioquia. Pasonang jorohata martangnya kita. Asamanga kita. Beuh. Toy mak, martangyang maita. Kali debata manami namara bangsa di Bono Gijang tutu oleh Tuhan mulai tahu soboro nami tu adupanmu. Dia pala sedarion marlas niroha ruasnya KBP Batu Aji Lama. Ima di pesta Gotilon
pesta ulang tahun gereja nami le Tuhan, na 34 tahun. Di bawah ini Tuhan, nang mangulom mami satokin marite tispangan na redo julo nami. Ada orang supar solek kayo na lamang, tupak pasu-pasu magabego ko na baru matang nami, margogo kami mangulan silo nami sigani pari, tarlumbobi mangulan na obar tolo menirham. Jalan matangin namin oleh Tuhan, marite anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. So kung lima lihita amang inang, ada orang so huhuasina, ang ko penasona pota si panganon. Panitia, berkamu panitia si panganon. Isa bola kanan, panitia. Isa bola kiri nung kasude. Panitia, saya si konsumsi, berkamu na martudon, saya si konsumsi. Sa bola kanan, panitia ang kopay sindahan. Coba dikerahot to kiri. Hah? Baik, pisan? Hah? Ya. Ya, di panitia sesi konsumsi tolong dikoordinasihon nahurang biar segera bergerak. Ya. Ya, mau lihat ya Pak, huhuasi di si panganon. Si titi masih ko pa kulang-kulang pangarauna. Tung songoni pia manginang nataboy tarban di panitia. Saya godang ma pinasuna. Matutu. Piga nai piga, idahan. Berapa? 10 tambah 2, 12. 12. Sedia. Sedia. Ya, 10-2 nion si panganon. Siap. Langsung Pak, langsung. Isi na penasumangan, ya. Pasahat abang, pasahat. Ya, sabarin nangda sanpot nunga di pesan, alay terlebak sautik, sabar abang inang, ro nama ro. Ya, lagi dijemput. Sabola kiri nunga sudah mangan, aong ko penasumangan. Piga nai, piga. Panitia sesi konsumsi. Panitia perpudi makan. Buang. Panitia perpudi makan. Masih banyak yang belum makan. Berapa lagi? 10. Ya. Isi dapat nasonapotan mangan. Nasonapotan. 3. Sada 2 tua 2 pak 5 onom pitu walu 10. Panitia 10 naik. Cepat. Ya, yang 10 tadi ya, coba kasih. Nian. 10 nak keringan, Nian. Ya, isa bulaon nung sudah dapotan. Ya. Ya, parhobas parpurima. Aido haluben di panitia ko sabarro paimaho nate.
Ya, ang da peso daong pe nunga besu dia teh. Nunga dapat abdi manginang si panganon. Nunga bekan. Ya, mau lihat ya, Mbak. Panitia nunga boy be deket-deket mangalului si panganon. Ya. Ya. Saya bermajuda air minum ya. Iya, iya, Bu. Ya, aku anu ngarobe sesi konsumsi yantar mayantar. Itu udah. Tes. Ya, di dia laki kan air minum, rasa dapotan air minum. Bawa dulu, bujur sobok kamu. Willy bawa sini. Mana lagi air minumnya Willy, air minum, air minum. Dohot ulang tahun ni Huriata 24 tahun. Di hari Minggu tanggal 26 Mei 2024 ima ulaota ulaon ima pesta gotilo dohot ulang tahun marhijau kami noso itu hita manginang asa rak mahita makalason pesta ni Huriata tahun ima dalata madok maulate to manta di bata dan di bagasan hai pason hita satu tikion jala di pesta tahun laos di sopa tabuan amanginang ima songon tanda hamolotot tatu di bata asa laos maruduk maulaut tadohot acara perayaan marhita paroktoron amanginang kosrohan nami sudah mahita parsidohot di ulauta ima ulaun ni Huriata sisa hali sa taonon ima songon soso sisa kami panitia uhat nama madungan hita salu nah butima Porasma di hita saluna, ruas ni Huria AKBP Batu Jilama, sada hatarida anni panidangion ni halak na porsia,
di panarihonon ng panungungun ni Bata di bagasan pardalanan ni Nguluta sa hatro di Tikyon patupaut tama sa daulaon las ni Roha ima pesta gotilon huria HKBP Batu Aji Lama laos tauduti dubuse ulauta marhiti ulaon ulang tahun ke-34 HKBP Batu Aji Lama asa marhiti siani bui rap hita makajongjokon las ni Roha mauliate ni Rohata di panugunugun ni Bata di hajongjongan ni Huriana HKBP Batu Aji Lamaon. Alanido upasa tami tuhamu tangan nami salut ruas ni Huria HKBP Batu Aji Lama asa ria mahita di bagasan las ni Roha maddohoti ulaon parmingguon songoninang pesta gotilon dohot ulang tahun Huria HKBP Batu Aji Lama napa 34 ton. Mari bersama-sama bersuka cita, tunjukkan sukacitamu melalui persembahan yang terbaik na sinondangan nihatan ni Bata di Pesalmen 50 ayat 27 pelehon ma pelian hamauliation ay di patuduho debatado tuho hatuaonna. Horas sampai jumpa di hari Minggu tanggal 26 Mei 2024. Horas, horas, horas. Ya. Sini dulu, Abang. Ya, dikonsumsi, minuman sudah datang, tapi tolong di drop lagi minumannya. Minumannya tolong dibeli lagi 10. Di Amang Huta Galung, MC ta nung asay mangan Amang Huta Galung. Portibion, bain maau Tuhan, haboran nilas di roha, tuna masaki, tuna dangoli, gabe pangapuli. Di Portibion, bain maau Tuhan, monang maraloho dosa, di ban gogomi, talu musuhi, si bolis pangagoi. Pasu-pasu hami oh Tuhan, say use honda memi, say ape hon tangan ni Tuhan, lehon tuau gogomi. Di Portibion, bain maaf Tuhan, haboran nilas di roha, tuna masaki, tuna dangoli, Amang inang, anak kondisio, dak semanggora dang, alap pamu tu son. Siapa namanya? Tapu Bolon.
Asa dihami apalan diamu. Amang inang di nama notor hitan non, asa boboto kami tu hita saluna. Tapi kita tokin, pay masih pulmangan. Na perjolo non ima totor perjolo, ima uik Antioquia Kolose Betsaida, uik Antioquia berarti di somma marbaris. Bere kamu Antioquia di somma anak kota manon, anak kon natoras. Ina ama danak. Jadi jalurona no diori masa kursi naik asa dia siat tolu baris. Berarti ui kolose setonga-tonga. Ui kolose setonga-tonga sada dua tolu baris anak kota natoras ama ina. Dang boy sabaris ama do ina. Tapi isa dijabu manno kamurap. Ui Betsaida di Somma. Betsaida, songonima buah-buah tu ita saluna, Getsemane berarti di pinggiran non, Pak Mos di tonga-tonga Galilea di son. Napa dua orang non Getsemane di san, Pak Mos di tonga Galilea di son. Totor kedua, ya, seperti JR kemarin. Alani upasatai matong pendeta RC Sinaga, tangi yang 10 mangan. Duksi pulau siap-siap ma amang gultong, pargoci, neng maret dia mak padita. Amanami nanami ruas nihuria, tapahoho masatoki namanginang asa tutup acara parmanganota. Iya, mau lihat tema dihita tapas ada rohat tamar tangiang mahita. Puji-puji alas di rohanami ali Tuhan di bagasan permingguan namion. Taruli hami hahi pason nasiak koi diramoti hoganup ngulu nami sahatu mingguon. Boy hami marlas ni roha di papunguho hami di bagasan sadan ni roha. Di tonga-tonga ni mingguon di narapak kami. Mamestahon pesta gotilo di tonga-tonga ni huriam huria HKBP Batu Cilama. Alani patut mahwali Tuhan dipuji di sobar rohanami. Di tonga-tonga ni pamujion nami dia pala permingguan namion. Ali Tuhan pardenggang basa di tonga-tonga las ni rohaon. Nunga mangulok kami satu marhite si panganon do sinuman. Naung di parsauliho kami di tonga-tonga ni parsoran nami. Alani homana toktong mamasu-masu mangaramoti si panganon namin naong hupangak kami anggiap magabi tau gugu tau sibuk tau hahipaso ni di pamatang nami jala di baga seperti kiano pele Tuhan neng uduton nami masa tokin sudi aka ulaun nami alani homana congcong di tonga-tonga ni aka ulaun nami ali Tuhan marhiti-hiti guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho amin. Sambil persiapan manotor nona Barjolo Antioquia Kolose Betsaida, pasatay maperti kita mang pendeta resort persembahkan dola mang sorai masnya. Cek.
Cik, satu. Cik. Shalom. Shalom. Horas Madita. Iya. Marede juate. Rakma sudah hita mangedehon. Ate. HKBP Huria hatubuaku. HKBP Huria hagodang aku. HKBP Huria haholong aku. HKBP saya masih holdo waktu si Rapita. HKBP mau lihat deh. HKBP Huria hagodang aku. HKBP Huria haholong aku. HKBP saya masih holdo waktu si Imajo pembukaan nak, pembukaan do pengatur nasaon. Ate. Ramai takamang marlas ni roha marede judulna togi honau Tuhan. Alai ala hampir 3 minggu umar guru edeon konadong dotong hado warneon uluk-uluk na ate. Ido. Inang boru rumah orbo 100.000. Refna do beda. Pai majo permusik nami. Dia nakingan amang siagian ini dia amang siagian. Oret labora. Rojo mutong 7 amang. Ban sediaun kotak-kotak nai. Tulu satu ngado peon. Saulat nari. Togi honau Tuhan patuduhon Satu. dalam mituau unang ben pasom muli luau saito guau jonok Tuhan. Temang. Siapa menyusul? Yang jauh mendekat, yang dekat merapat. Lain. Bunga
Rohita. Mantap. Gopina uli dohon bunga-bungai Karena boy pegang gua tahe oh nama ku pilih rezeki alani ugi orang Tuhan patuduho dalam nijuan unang be pasong muli luang saito gua jono tuho Gopina uli dohon bunga-bungai Karena boy pegang gua tahe oh nama ku pilih rezeki alani ugi orang Tuhan patuduho dalam nijuan unang be pasong muli luang saito jono tuho alani topi holau Tuhan patuduho dalam nijuan unang be pasong buli luang saito gua jonok tuho mau liate mau liate mak dia kena pasahaton naso pasahaton pasaha matong ate mak saya lakunai gudang naina so pasahato puang catamuzo Tagalong. Dongani Majao.
Sada naya teh paima persiapan manortor. Sada ede tapasada ma rohata. Alai sebelum tedehon sia namang situasi turus majo. Sadia ma anggon unang pole taruhon tori sukuni ma. Sadia 500.000 seksi dana dicatat. Amang situa pesi torus 500. Seksi dana situa pesi torus 500. Baik inang padita 200 catat. 200 inang padita. Baik dia mesti dibanai. Baik makitu aku. Ben, sadia. 200.000 amang situa kasihan. Amang situ urus sadia. Baik. 200.000. Catat B, amang situ urus 200.000. Amang berutu. Sian naking hululu ya amang. Si dia do nang amang berutu neraku sama redeo. Baik, saya dia sian amang berutu. 500.000. 500 amang berutu. Kasa dia. Dia amang Hutagalung. Isi dibanai 500, 200, 200 amang panggabean 200 amang situa en panggabean catat tarik ano pe mo siya itong atas stop. Panggabean ini dia. Mangido Tambadon. Mangido Tambadon. Ya, mantap. Masay godang di tanah
ganutong kidos lairo pangujudan Tuat kajul manaritano Dodo musena parporangan Nama baik Nabi rohani jolma Babagaso sika ono na sotarana holi Saina dengani mata ulaho Nasa saat na sinakap ni Rohata Tapasada marohata Asada politika nasional Kaulah godang madi hamu sabuna. Akan orang lebih suara, dot musikna. Bahita mapa tuh lewat di bagasan rata. Oras madita. Sebelum manotor kita asa tabegema sautik ala rodo tona amang ono sihaan dohoton upasatanya partikiat amang ono sihaan nadiakulin amang situa ka sihaan Oras marita sa lahuna. Rison Jongjong Dohami mewakili Amata Insinyur Onwat Siahaan alasahat do undangan ni panitia tunasida alaya ala marulaon nasida marahobas di gereja jala token nai neng marjamita muse di penguam marga alani mangido maaf ma nasida amang Insinyur Onwat Siahaan dang boy ro rap dot ita di bagasat tikyon alani salas ni roh nasida manupahi ulauta di bagasan sedarion marhite hami di pasaha nasida ma 1.500.000 rupiah alani sahak ma tabi ni amata Insinyur Onwat Siahaan ita saluna butima langsung mah panitia majalo buat kamu tuh lelang teh satu aja satu amang inangat dorak sota tomu nama notor bawa ke sini amang inang isona dong lelang obat porsi obat lukisan asa di dok panitia Ubu kami mau siap panitia 500.000 mah siap panitia amang inang asa sambil-sambilan dari kita untuk kita nalau tu huriatta 500 mah siap panitia lelang lukisan adong siap kita amang inang sona di bereng-bereng amak 5 juta baru sitijak ira sama dia mang sepanitia deh pe 1 juta senamang 5 juta boru sitinjak nasian Galilea 1 juta amang 5 juta boru sitinjak tolu hali sian Galilea Roma mang tuson asai bahasa panitia Roma la amang Tujolo asa di pasar panitia amang ketua pasah mak
Mula tema dia muna amang keluarga si majuta baru setijak tangang nami ma siak kami panitia kita betuha ma kapasu-pasuna. Amang inang olop-olop totor ni panitia perhalado saluhuna godangna 33.246.000 olop-olop totor panitia do perhalado do full timer na di luarnya amang Padita Resort godangna 33.246.000 mula tema di pasar tami amang inang siak kami panitia tuhat tama na masuk-masuk amang inang bolo sepakat do ita dang pola panitia dang pola dong boras ni sakti-saktio dang pola mar boras maksud tu saya bae boras na ngadong boras na las marohata ay natio ima boras na nakinganima jamitai ada manginang hamuan non Antioquia perhatikan tahi utom ada danak tahi itu sama hamuan no hamunan non nasian Kolose itu tahe isom hamuan no nasian dia do halakan Betsaida non isam hamuate nga amak pate nami Gabi. oh isi de behamu asa nunga na ning Roma yana kon nami dohot nasian uik Antioquia Kolose dohot Betsaida asa ning Roma nasida Romanot teramak pada nami asa bedamang magodak panomunawani Laguna Batak 13 bedamang ma panitia do pasatot tuhami Laguni Batak 13 seksi acara roa muntuso amang inang, anak-anak semua, itu yang di YouTube udah langsung direkam di sini, langsung manual, ya. Biarin na. Oke, amak pada nami. Lasom mananeng ro ima Antioquia Kolose do Betsaida bedamang ma Laguna Batak 13
Mada. Mula tema nung asahatamu di alaman nami. Iman nasian Antioquia, Kolose, Betsaida. Anak-anak maju ke depan satu langkah. Dia kana so puas naking na repetisi pasonang beroha. Ate, rohaido bolonga anno nadong do kreasi neon, alahot do juara no. Pemberitahuan ada nanti penilaian panitia, ada juara 1, juara 3, 2, 3. Aka ama geser hamu matu sanat to. 2 lapis sama 2 lapis. Tak para batu hamu isi. Irana selokot tamu terus tu inangi. Geser hamu maju tusan. Mohon BP 1384G mohon digeser. BP 1384G mohon digeser. Inama ngalas ramu sono manot terhita. Mula tema. Amang inang Antioquia baru tubuh dope. Betsaida hera sarupa do tanggal lahir ta. Na tua di Kolose nama. Imamat jalo godang ta. Ate. Aleni buah-buah godang mula-mula sobba-sobba godang lihat-lihat baru si monang-monang dua naik. Holani nama abang pasatai ma tu Kolose. Cik. Iya, dos maran rohata teh. Wi Antioquia, Betsaida teh. Wama, inang. Iya, mulai tema di tuata. Song-song ni manang di bungata. Di hita salu na tamahita taman mulai tuata. Boy hita marlas ni roha di pesta tasadarion. Ima di pesta gotilon. Dot ulang tahun ni uriata. Macelas roha. Boy hita rap masuk tu panortor dot yana kota. Manang nabuhape tahalas soma ima siluata di pesta tadi basaron. Alanya mang pada nami nama lo. Gabi mang gabi. Mengadisok kami marhaliang natului ruas ni hurianai. Hurian itu hata kami batu jelama. Disodo kami Antioquia Betsaida dot Kolose. Nang manortor mahami mang pada nami asa marmula do nauli marmula do naringgan. Baik damang ma godang mula-mula laos pado damang ma tu godang soba. Gabi bang, gabi.
Cik, setu ya. Mulai tema di hamba pada nami. Di son hugo Gabi, kami gabi. do songo sati nami, silua nami di tengah-tengah di pesta. Naing merliak mahami mangaliat ton nabi non nami on. Amang pada nami baik damang ma godang liat-liati. Gabi emang gabi. Langsung 2 baris, langsung 2 baris. Dia mau mang pada nami, nunga di kaum pagi Satokin, nami. satokin namang. Alani. Asa tu somma seksi dana. Tu somma seksi dana tu halak. Asa tajalo sakti-sakti. Bergeser kamu Matuson, unang terganggu tuh kamera. Pas, ambil masing-masing. Amak pada nami. Gabi emang gabi. Allahu wa kami dosa silua nami. Ala ni nek pasaton nami mau untuk panitia. Asa wedamang ma musik na obar tu sih. Gabi emang gabi.
asa songon nih. Mohon diperhatikan situasi. Nama coba doa me, baga dulu to menang nadaong. Tahun depan belum mantak do, tahu lagi mesti songon dangi. Ala ni mulia tema dia mau amang inang nasihat tolu week. Antioquia Kolose Bethsaida. Sekami panitia nunga di pasar tamuna, songot tupak muna, sakti-sakti. Songon silua muna, manupahi pestata di bagasan sadarion. Ima pesta gotilon, suak songoni pesta ulang tahuta, napa 30 opaton. Sekami panitia donon nami masongon edok konis dia tua. Asa honas dihuta panggabe amma, dibiakom ma tu garu-garu. Oras mahami panitia dok paralado nama jalo. Sai tu gada nama dia hamu tu hatta ma nama masuk. Ala ni jalo hamu ma toromuna. Iya, buah ita. Tor tahu nangkon. Pasok putih guys namon, ilo. Asia ni. Daung mangalak hata juga. Sianak kan itu dua. Iya. Ngani jalo be, akabana turion, sianak ka nedo tuai. Amang pada nami nama lo. Gabi. Di naung sahat silua nami tu panitia nami di son. Macelas roh nami. Alai mana belas ni roh nami amang pada nami neng mangido mahami tu hamu. Baik damang majo godang siriburi-buri. Asa tung marebas aka amanami ina nami rabdot yana kon nami di son. Baik damang ma. Si pulau siap-siap get semane Patmos Galilea. Nasi si maluni ba ba nama? Siap-siap get semane Patmos Galilea. Goyang.
Ini namanya teh. Jadi di pasah batu ame, satu ngajom waktu nasa sada manot terdah. Itu kesepakatan. Ya ini namanya. Oke, mulai tema jalo masih monang-monangi. Sahatan deh bang. Iya. Iya, ngabe, ngaring gabe. Olo doala na marhali kalingi gabi lupe nganan na. Ya mang pade nami nama lo. Nunga macalas roh nami, di tortor nami sadarion. Naing ujungan nami apa tortor nami. Atan ni nama tua nama dok tinahu muel tio bina itu pangwatan. Baik damang godang si tio las pado mutu hasahatan. Pasal tamu nama Ima Siluai, lapet. Itu setiap lingkungan sesuai kesepakatan nih bagian konsumsi. Pasal tamu nama Ima Senek, lapet. Olop-olop persembahan lagu daripada Pendeta Resort, godangna 3.340.000. Sumbangan lagu Amang Pendeta Resort 3.340.000 rupiah. Asal siap-siap ma Getsemane Pak Mos Galilea. Cepat. Getsemane Pak Mos Galilea. Oh si maget siapa nih? Amanginang sotung adong dia panaritaan. Buah-buah di tanah notor dang adong godak panamunamuan. Totornya anak kotaido hira panamunamuan. Siap-siap Getsemane Pak Mos Galilea. Nami mon. Amak pade laguna non tolu sahudulan. Gabi mang gabi. Ngamang ngeradiamu. Ready. Awas unang tahalangi dalam ninasida. Berikan jalan. Amak pade nami. Gabi mang gabi. Satu kejo, begejo. Amanginang Nasian Galilea, parokamotik. Perhatikan, Galilea itu samamu. Pak Mos gabe di samamu. Maka naro repetisi, apa nak kiaro memang. Getsemane itu sadu mamu. Madung, amak pada nami. Gabi mang gabi. Asal neng Roma Nasian Getsemane Pak Mos Galilea. Badamang ma godang Ima Laguna tolu sahudula. Gabi mang gabi.
Sede. Amang inang asa bobo ama sekai panitia. Hola sidung ano mangaliat nama buan sakti-sakti di begamu na bu sakti-sakti terijolo mamuate. Sakti-sakti opung ibegao opung. Dang ibege. Itortujolo manon habis mangaliat, oke? Ise mama jalo godangmu sian hitan atau luwik. Getsemane Pak Mos Galilea. Nasian Galilea ma natua. Oke, pasatanya ma tuna tua nami. Mau lihat tema di itu ata. Nang di salutna talo di panitia nama ali partikir di hami. Getsemane Patmos do Galilea. Di nama Lasiro ita di Pesta Gotilon ulang tahun Niuriata 34 tahun. Jadi macela surata di partikenon nang hamisa diri be makilala dolas Niuratai salut nawanginang. Alani amang par musik nami. Gabi amang gabi. Nang mangidoko Mangidoko dang mula-mula mami amang. Gabi. Asal tadi dah kita nama las niro di partikenon Indonesia na toluwek. Bandamang mamang amang godang mula-mulai. Gabi amang gabi. Mulai dari matu tu amang, baik kamu, amat perusik kami godang mula-mulai. Naik tok-tok dari tamar sobat itu atas di pada. Alani bedamang ma godang sobat-sobai. Malah cuma. Musik nami, nopi naing mangaliak mahami, makalason, saluhna, siluan nami di partikenon, baik nama ma namar perdong utusi, malate. Gabi amang gabi.
sorry udut yamu Dr. Muna. Asa jaloh-jaloh hame majo silua muno. Isomai ta panitia. Asa ta jalo sakti-sakti. Amak pada nami. Gabi. Sautik beba. Asa nunga diwa kami di Sosilua. Nasian Uik Getsemane Galilea dot Patmos. Asane pasaton na ma tunasida tu panitia amak pada nami. Pedawang nama musik tau bartusi. Gabi mang gabi. Tema dihamuna amanginang nasian Uik Galilea Pak Mos dot Getsemane. Siap kami ma siap panitia ma dok mulate tu hamu sona dok ni sidu dua ma dohonon nami. Asa disuat tibaho di garda ni Robean. Horas mami panitia dok parahlado nama jalo. Saya juga dana ma dihamuna mangalean. Asa tubuh melata-lata di topi ni tabian. Tuk tu dia behita mangalaka. Saya tu sima dau parsaudian. Udu tihamu ma amanginang Dr. Muna. Mau lihat mah amak perguci nami. Gabi amang gabi. Oke naing manortor si ribu-ribu rumah kami amang. Jelas di roh nami di partai kanon alani. Bernama mah namar pardumua tu lagu si ribu-ribu. Mau lihat mah. Gabi amang gabi. Edeho. hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu hati, bergandengan tangan dalam satu
Shalom asatan na yamang. Buat abu dope bado. Ida target na amang. Ulas 11 anggon. Tama buas be, ulas 11. 12 tahun inklusif ade. Oleh itu. Malate mak perkusi nami. Gabi. Nung sipul be kami ngalas orang nami nama rotori benamang padu marang hasatan do sitio tu ya mang malate. Gabi mang gabi. Mula tema di hamuna. Buat lihat kamu lapet. Konsumsi pasal tamu lapet. Lelang 2 porsi buat tuson 2 lelang lukisan. 2 lelang lukisan. Berarti naboso 4 orang yang pegang. Bawa ke sini. Duksipulon siap-siap Nasaret, Galatia, Tesalonik. Galatia di tonga-tonga. Ido. Nasaret, Dohot, Tesalonika. Songot dia. Tesalonika. Di tengah. Di tengah. Amang inang sambil-sambil lama dihita saluna. Minta tolong BB 1384. BB 1384 mohon digeser. Sada tolu walu 4G. Mohon digeser. Udah. Udah, tabak. Oke, tabak kematik ya kainang, abang inang. Oke. Awas tabrak. Amang inang sian panitia lelang nih lukisan gambar Tuhan Yesus di panitia 500. Dia amang nainggolan baru manulang 1 juta. Lelang lukisan amang nainggolan baru manulang 1 juta. Adong dapese kita amang inang 1 juta dia amang manulang, mamang nainggolan. 1 juta sehali. 1 juta 2 kali. 1 juta 3 kali. Langsung. Sadana emang pergoci. Di keluarga Utapea baru si manguncong 1 juta 3 kali. Utapea baru si manguncong 1 juta 3 kali. Roma keluarga tuson asa di pasal panitia. Amak pandai, mama nau partusi. Mama. Bisa keluarga mang nainggolan. Dot amang Utapea. Asa di pasahan.
Amang panitia lihat kamu jo minum apa? Asing, songon na koring. Efesus. Semangun song si Utapea. Si Utapea bermangun song Sion. Sion. Atas naik. Lelang lukisan buat keluarga, opesi lain, Boru Simatubang, Sian Tesalonika, 1 juta. Asa Roma keluarga tuson, asa di basah panitia. Siap, Amanginang, Nasian Tesalonik, siap. Sian Uik, Natoluik. Imasian Nasaret, Galatia siap. Siap, Nasaret. Amak pada nami. Gabi amang gabi. Asa nung rona mamanot terima Nasian Nasaret, Galatia, Tesalonika. Asa badamang malagunan di nalao rona sida. Tinganan perpesanon. Ima laguna si tapar abi. Gabi amang gabi. Majalah termuna Amanginang, Nasian Nasaret, Galatia,
Dohot Tesalonik. Ate, dus rohata na tuluik. Sima ito kondakta. Ito? Oleh ate ma. Dus marohata na tuluik tutu mulutuk pe. Sera silop pagalong, dua silop papuli. Sera na makatahon. Sudah mahita dapat anuli. Oleh ate ma tutu di tuhata pardenggan basain. Di hari na uli di bulan naringgan di tahun natak kasot tutu. Marlas ni roha hita di tonga-tonga ni huriat tahaga bebe Batu Haji Lama. Ima di pesta ulang tahun dohot pesta gotilon na pinatuba ni huriata. Alani di son jongjong dohami na tuluik dohot makalason ulota di bagasan sedarion. Atong amang panggual panggosi. Gabi amang gabi. Neng mula nai matur torami di bagasa partikiano. Asa siajur mula-mula do siajur mula huta. Baik damang madihami godang mula-mula. Laos pada muda bang ma do godang soba-soba. Gabi amang gabi. Tema panggol pargosino ngari bedamang godang mulai dohot godang soba-sobai. Di sopetong arong doh wakami songo sati nawi sian ganu wik. Dalam nami monotong doh makalacon ulota pesta ulang tahun do gotilon di huriata di bagasan sedarion. Asa totong matutu di pas-pas tuhata saluhuna huriana suak songonima nang ruas ni huriana. Asa binangan di si hoping mabinokak ni tarabunga. Tu sanggar ma porek tuluang masa tua. Sa sinur ma pinahan gabe ma naniula. Sa lihat ma panggabe lihat ma parhorasa dita saluhuna. Amang panggol pagosi. Baik damang ma godang lihat.
Isam mahita panitia. Ya, jadi soalnya mah dihamu panitia nami. Di soal atas nama natuluik pasaton nami matutu songon sati nami. Patuduhon las ni rohanami. Songon inang ruas ni huriata di pestata di bagasa sedarion. Atong melutuk songon penawi terpasatami dihamu panitia. Asa sititi masih opa hodong les ni rumah. Songon penawi pasatami Tuhan tama namanggohi pasu-pasuna. Matutu. Amak pade, gabe. Memang gabe. Asa naik pasaton nami ma ima sakti nami di songon silua nami di pesta sadarion, di pesta gotilo do ima ulang tahun. Badamang ma musik na partus. Memang gabe. tema di tuhatta tanpa latihan kan gabe boy kompak ima nejo todi ada ni mulai mas kami panitia amanginang diamuna natuluik Nasaret Galatia Tesalonika dono nami masong nedokon isdio tua di sakti siluamuna nong di pasatamu tu hami panitia dohono ma song nedokon isdio tua asa honas di huta panggawean di belakang matu gadu-gadu horas mahamuna mangalean tuhata debata ma masuk-masuk matutu berdua ba di belakang tebing ke pasu debata do nomor 2 asa manotong mahita di masuk-masuk pasatamu muse tuhamuna jalohamu matottormuna oleh tema tutu di panitia jadi ala narok tapatupa ulup-ulup masih ulupan di bagai setikion urutusi jalonai matutu di hami godang las niroha godak si morang-morang asang giat morang maralohon musuh talu maralohon dongan satu tong jupak sedani roha di tonga-tonga ni ruas ni huria HKBP betua di lama asa masih amin-amin ama songo lapang igaul marsi tukul-tukulan songo suhat di robean tong matutu hita masih uruban di tonga-tonga ni huria ni tuhata asa balitang mapagabe tumadakko si tadoan arita do atong gabi ala toktong do hita marsi paululu amang panggual panggosi baidawang ma dihami godang ay atur panitia teh baidawang ma godang na hobartusi batusi edde homma isi edde homma pargocci gabe mang gabe ya oke
Bulan sabolas mas tabak ajak be. Ada manginang tabak buas bulan sabolas. Kembali ke barisan. Itu, dengan adil kan? Kembali ke barisan. Iya. Mau lihat amang panggul pargotse. Nunga di baik damang godang si morang-morangi. Agi ama tutu di pasu-pasu tu hatta salhuna ruas ni huria HKBP Batu Haji Lama. Tu hatta mana masu-masu di kanu pakkaulaon. Parhitian di tu hatta ni namang aliona katiwalan na lomak di salhuna ruas ni huria. Di pasu-pasu ma akar ruas ni huria na di bagasa parsahiton. Asanggiat tujuluan narion buy malum sianaka parsahiton. Asay buri-bur magorang danak songon lusop pura-pura. Na magorang peyatong asa penggeng ma lawa matua. Asa tubuh ma dingin-dingin. Bulung naik ginolom-golom. Horas matot di madingin. Tuhat ma namang gonggom. Sa di Solo ma tubotean. Nung satu tu di sok kami na tuluwik manortor. Sesa ma tupanggabian sa manang tupar horasan. Sa binuwa ma mual tiyo binatu panguhatan. Baik damang mari kami gondak si tiyo-tiyo. Pado mudamang ma do gondak kasahatan. Asa siap-siap ma Moria di tonga-tonga, Judea do Filipi di pinggir. Judea sebelah Siamun, Filipi sebelah Habirang. Siap-siap ma manginang. Nasian Judea Moria Filipi. Nggak siap nasian Judea? Siap. Biado siap songoni. Dihabit do anak kotai. Lihat kamu barisan anak kotai. Unang dihabit. Sabaris mana kota? Sabaris samotong. 2 baris. Gak betul kan? Anak kota. Inang Amang.
Songodia Moria, siap, Moria. Anak kota Sabaris, baru Inang, baru Ama. Ngata boto kan, Moria, gabe tu soman non. Disokan, Julia tu san. Sok songoni, nasian Filipi, gabe tulang kata naman no tusan. Amak pada nami. Gabi mang gabi. Gabi. Neng Roma manotorima nasian Judea Moria Filipi. Asabat damang mamusina, musina ima si hutur Gabi. sanggul. Gabi mang gabi. Karome nasida, nasian Moria, Judea, do Filipi. Selamat datang mamang nasihat Judea Moria Filipi. Bisa mamu nalau macala kodang mo hira Judea dorano tue sonate. Bisa mau bahasa tema tu hamuna. Marsui hamuna tulu. Filipi mah bahasa tema Filipi mana? Jadi di boha di hamu dongan namin sian Wik Moria. Sada silopa gadong dua silopa puli. Mo lutong pehami majalo gudang ta nang sude mahita tarulia te. Gabe jala horas. Amang pande nami. Gabi mang gabi. Dison hami jongjong nungain sian natuluwik Wik Judea Filipi dot Wik Moria. Dinalaho makalason pesta ulang tahun dohot pesta gotilon ni Huria HKBP bet 2 Jilama di Bagasan Tikyon. Patuduhon las ni orhanami, naing jalon nami ma godang nami. Didok, debatado mula ni nasa luhut, alani naing manong tong mahita manoba iwana. Alani bay damang magodang mula-mula, las pado mo matu godang sopa. Gabi mang gabi gabi gabi.
pade nami rinong mabay di hami godang mula doh godang soba. Asa tung lihat gabi lihat horas di hami sa luhut na bayad grabang ma godang lihat yati. Gabi Mang gabi. Sini panitia. Atop. Neng mana terbala kok? Mauliate ma dihamu pada musik nami. Dison hubuh kami do silua nami na sosadia. Asa hupasahat kami silua nami otu panitia. Manggohe las ni roharta di ulauta di bagasat tekyon. Alani be kamu ma godang na hobartusi. Gabi Mang gabi.
toluik nasia Judea Moria Filipi. Sekami pindah panitia madok mulai tema. Dono nami masongon dokon desi tua-tua. Asa disuat tiba ho di garda ni Robean. Horas mami panitia nama jalo. Saya juga ada nama dia nama ngalian. Ay matongon. Sah ni solo, sah maturondang di bulan. Saya liling mahita mangulu. Manotong mahita di pasu-pasu Tuhan. Ay Mulai matongon. tema amang enang jalo homo matotor muna. Bolong macalo pita unang Dihamu ama namin talumobi dihamu wakay na namin at hita na tuluik di son. Wi Judea Moria do wi Filipi. Buha. Ahama godang ta. Siguro to ba ma? Amang padde nami. Gabi amang gabi. Nang manotor mahami na tuluik. Nang sohudok kami nung nga diatu si damang. Bay damang mana riburi-riburi. Gabi amang gabi. Melayu dengan dokter badan, si baru toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh yang indah sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan dokter badan, si baru toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh yang indah sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Bodi yang indah sayang melengkar-lengkar, teramat indah sayang ditengah-tengah. Kaki melangkah berputar baju buku, ikuti irama-irama Melayu. Bawalah ulo sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Tangan melambai lembut menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Gadis Melayu dengan dokter badan, si baru toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Orang tak hebat tadaro nasiro eola, ana icaro angola talipana, maricak-icak somon nama serang. Daun kalero gotini inang bau, aduk tadaro nasira borungkaro, alam tunggane berono mangurno, la sori igot barbusing nadiso. Gadis Melayu dengan dokter badan, si baru toba dengan goyang deli. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Eya eo, eya eo, eya eo, ay ay ay. Eya eo, eya eo, eya eo, ay ay ay. Ido ikon nasa ido so mantap kan. Nek pertanyaan kan lebih sudah halakon. Nakana. Sobo to si bagian nek pertanyaan ada amang enak. Kembali ke tempat mahita, kembali ke tempat. Rona saya judi nek pertanyaan Moria, pertanyaan Filipi. Buha Jalan manginang. masa tanaya mong. Terlumowi hamudongan namin na siya wi Judea, do wi Moria. Aboy bi. Dos marohata.
Buawi Pilipi nga boy biate. Asugo petaulah komuse. Ulas sawolas, talabasi be. Tanggal 2 bulan onom di pantai, kebatian pantai do Pilipi kan. Isambal lanjut ate. Oke, mau lihat ate. Amang pantin nami. Gabi amang gabi. Tinahoy tiyo binayam mato panuhatan. Bayad damang magodang si tiyo-tiyo las padu bundawang maguhulatan. Gabi amang gabi. Siap-siap ma Ima Betania Jericho Philadelphia. Jericho di tengah-tengah. Betania Philadelphia di pinggir. Jericho di tengah-tengah. Betania Philadelphia. Ngambang dia mua sa utang-utang muhami. Nasian Week Betania Jericho Philadelphia. Duksi Pulalao siap-siap mas Sion Efesus Dohot Korintus. Betania di pinggir, Jericho di tengah-tengah. Philadelphia di pinggir. Idea Philadelphia. Maju mak, maju mamang. Asa talian madalan. Neng manotor nama. Betania anon asa zon. Jericho di Soma. Suaksong ini mah nasya Philadelphia tu sama hala amang hala inang do anak kota. Amak pada nami. Gabi amang gabi. Asa neng rona manotor ima nasya Betania Jericho dohot Philadelphia. Asa neng menon nawang ma godangna. Asa rona sida badamang ma godangna. Ima godang husip-husip.
Godang selamat datang ma di pesta Tasadarion. Imanasian Betania Jericho Philadelphia. Alani namun atau luik isema nama jalo tong Godang. Bisa menamit ta Godang sia Betania Jericho Philadelphia. Bolon tua hira Betania dok. Ido ate. Wahita natului dos marwata multunga biay mamit tagudakta las marwata de Duksi pulau siap-siap ma Sion Efesus Korintus moliat ma jumulo tadok to mata de bata namangiring-iring jalan namangaramoting ngolutba jala di leodo di hita kion arina uli arina denggan boy hita marlas ni roha tarlimau bayay di nama kalasan pesta ni huriata ima pesta gotilon uhud marulang tahun konom umur ni huriata 34 tahun noaik piamak pargot sinami dison nungarade kami jongjong di ruas ni huria nami wik Betania dohot Jericho rap udur dohot Philadelphia nang manotor mahay memang patudulas ni rohanami pahit baktarang dilas ni rohanami yang pernah ditikyon asal idok si dua-dua si jadur mula-mula mainna si jadur mula topa bay mamang godong mula-mula ilas padamu matu godak sopa-sopa Gabe amang gabe sinami noeng baik damang ma godang liat-liati asam mangaliat maami asal liat matungga liat horasa misal luna ruas ni huriana mion baik damang mang liat-liat naik gabe mang gabe
amak pargoti nami. Ala ini jalo tabasahak mo namang, pasahat amang mak. Gabi. Sakti-sakti om. Noaeng urutan nami ma tortor nami. Ala tu paro dibuat kami di songos silas ni rohan nami. Nagawi songos sasi-sakti. Lao manupahi ulau tadi sadari pasaton nami tu panitia. Noaeng pargoti nami. Baik damang ma kodang naho bartu si. Gabi emang. Inang salahuna ima natoluik sian Betania Jericho Philadelphia dono nami mamuliate di hamu salahuna dono nami masong nedo konis dia tua kami panitia asabago nomor hal toma dia gata di Robian oras mahami panitia nama jalo sai tu gadda nama di hamu nama ngalian asa MS tabadua ma di piakom ma tu pingga pasu debatado nomor 2 manotong mahita salahuna di pasu-pasu jalo hamu ma totormu namang Mauliate ma puari hita saluuna hita natului. Ang ko hira-hira mangido say akan apa say buah. Abang iduamu. Ang ko partikian. Peteso satu hasahatan. Si Boruto ben namang. Aha? Si Boruto ba? Baik kamu ma amak pargot sinami ngai bigi kamu rago-rago rani akai nai. Baik kamu ma. Sude mamar joget sude. Yeay. Goyang-goyang, mari bergoyang, Bambaina, que me da foto.
sabolas mese, taba puas beate amang ina. Boa manginang, kurang kopi ira-ira. Hira nasaido jata na sudi amang, nasaido jata. Asirohan itu adile hotuat tadi tagajang nyumur. Oh, Tahu lo. duti tahu depan ate. Gabi amang, Itu gabi. tadi tagajang nyumur. Jadi mau lihat ma, asal didok na tua-tua. Tinahu main na mual tio, minaim na itu pamahatan. Bama amak si tio ilas padamu ma tu hasatan. Gabi amang, gabi. Mula tema tahu du tema siap-siap Sion Efesus Korintus. Efesus di tonga-tonga. Efesus di tonga-tonga, Sion Korintus kiri kanan. Asa sanga kita pertanyaan nanti amang inang. Ngamang radiamu. Na siap-siap Sion Efesus Korintus. Efesus itonga-tonga. Akapan dia jangan khawatiran non, dokter Parpudi, do naposon non, do amak padita resort, dokter Parpudi ya teh. Siap-siap Sion Efesus Korintus. Korintus do Sion sayap kiri kanan ya. Ready? Oke. Korintus, unang dihapit anak kota, baik kamu tempatna, sabaris nasi deh anak kota. Oke, ready? Korintus ready? Efesus? Oke. Sion? Amak pada nami? Gabi amang gabi. Asanungan yang Roma di sini mana tuluin yang manotor mana sida wik Sion Efesus dohot Korintus. Alani bedamang malaguna didang. Gabi amang gabi.
datang mamanginang na sesyon Efesus Korintus. Isa mamo nama jalo godang ta. Na sesyon Efesus dohot Korintus. Isa ba? Boha, dihita madrus ni ruama ita. Isa na ba jalo tu godang ta ita? Naulima? Mauli ate madi tuhat ta mauli ate manang dihita. Sa luhut na disod di totongan ni para saurata. Tarlumobi ma di huriata huriah KBB Batu Ajilama. Na patupahon pesta ulang tahun pesta gotilon di bagasa sa darion. Disod di hamuna panitia mauli ate godang pasata mi di hamuna. Di narotu tu god jauh-jauh muna tu hami. Huriah HKBP Batu Ajilama na Asian Week Korintus Sion dot Efesus. Na dohot kami makalason di halalas ni rohatta di bagasa darion pesta ulang tahun ni huriata. Atong amang pangkosin nami. Gabi amang gabi. Didok na tua-tua. Asa siajur mula topa. Mula ni lumukawrka, mula ni rumah adat. Baik damang magodang mula-mula laos paduba kama tugodang soba-sobay. Gabi amang gabi. Baik damang ate maamang padenami nung ada kamu tuh kami di godang mula-mula dot godang soba didok na tua-tua masih tabatua ma perlingkuman di Siborok amata di Batado si tua atong rimah kami di Parorok amang padenami asal lihat penggabian lihat manang parorasan di tonga-tonga ni perpungan nami sadar tar lumami ba di tonga-tonga ni huriata sian na toluwik Sion Efesus do Korintus atong bay dama ma godang lihat-lihati bay damang Sini nang.
Nostalgia warna. Mau lihat ma amang pada nami. Nung ada baik kamu nak tunggu di hami godang lihat. Nuaeng naeng pacahat temahami. Si lua nami. Si antong-atonga ni wik nami. Parbuya ni holong nami. Korintus, Sion, Dohot, Efesus. Atong baik damang ma godang na bartus. Asau pasatan. Gabe mang gabe. Tempat itu hata amang inang tanpa latih HP buido kompak mulai tema imana di pasu-pasu bergogo todi dangi budok kami memulai sa kami panitia mulai tema dia amang inang nasihat tolu Sion Efesus Korintus dono nami ma songone dokon ni sido tua asa disuat tibaho di garda ni robean horas mahami nama jalo panitia juga dana ma diamu nama ngalean asa tunggu malata-lata di topi ni tapian tu dia behita mangalaka tu sima dabo persaulian matutu jalo hamu ma totor bona amang padde nami nung atutu di pasata MP suluan nami sia tonga-tonga ni wik nami uang natulu Korintus Sion Dohot Efesus tohor nami so manidok is tua asa titin na tinopa kulang-kulang pangarukna otik so sadia na tapar patupahami ima songo siluan nami tu tonga-tonga ni uriata tuhat tadi batama na manggohi pasu-pasuna matutu koha gabi raja pas dobe Ilotong dah. Oke. Adong hata di situ anak kaning bolo marepas sita mar nostalgia. Nama. Mar nostalgia. Amang pada nami. Gabe amang gabe. Ala neng marepas mahami mar hite-hite na mar nostalgia hami. Atong bay damang ma laguna ende na mar nostalgia. Bay damang ma. Lupa
kota. Gabe, ubara di kara siala di dokter sababi lagi banyak tabu. Mula balik mahal, mula balik tralala. Robe amada potoko, dan nama giro hebengbi. Robe amada potoko, malani sigodo. Robe amada potoko, dan nama giro hebengbi. Robe amada potoko, masih olah markotanya. Gadis Melayu. Tamban Basia Sikola, Hobor Latu Jakarta, Lastisi musik, Gabe Harfusi, dan Gabe Hola Barita, Artami Marli Parganya, Tungsona, Rohaku UBGI. Alay, telepon tu kantor pinay pagkatay noto, ala di dope gawebi, hodi Amerika. Si Bata Maridok adu dapi, lagi rapat, lagi sibuk, si Bata mau, lagi di luar kota. Gabe, ubara di korupsi, ala di dokter sababi, lebih banyak tabu. Bulan balik mahal, bulan balik tralala. Robe amanda potoko, dan nama gido hebengbi. Robe amanda potoko, ala di siholdo. Robe amanda potoko, dan nama gido hebengbi. Robe amanda potoko, masih olah nostalgia. Robe amanda potoko, dan nama gido hebengbi. Robe amanda potoko, ala di siholdo. Robe amanda potoko, dan nama gido hebengbi. Robe amanda potoko, masih olah nostalgia. Ambil barisan masing-masing. Duksi pulau siap-siap magihon Tiberias Jaitun. Tabuat mamusia barisan ta masing-masing. Sarinay gihon Tiberias Jaitun siap-siap. Tiberias itonga-tonga. Mauli ate maamang padde nami. Gabi amang. Nung matuto di ba kamu na di hami marebas sa amin nang marnostalgia hami di bagasa sa diraw ni pestata ulang tahun ni Pungwata ima ulang tahun ni Uriata HKBP Batu Jalama. Di ba hini amang padde nami. Diro na tua-tua. Asa saha solo saha matubortian di Tigaras toho ma dito dang bulan. Nung saha pe ko tor nami di bagasa tadkio di bagasa las ni Roha. Saha matupanggabian saha tuparorasan totong ma di pasu-pasu Tuhan. Diro na tua-tua asa tinahu mual tio binama tupinggan panuhatan. Baik damang masih itu ilas padu damang mah bahasa tani. Baik damang mah. Gabi amang. Siap-siap ma gihon Tiberias Jaitun. Masih itu hamun apa panitia. Di tonga-tonga Tiberias. Itonga-tonga Tiberias. Satu.
Kiri tekanan Gihon Dohot Jaitun. Tiberias sampai kamu anak kota Sabaris, enggak? Oh di Gihon. Sadinai buah-buah informasi, setelah siap nanti Gihon Tiberias Jaitun baru Jordan Efrata terakhir, Totor Imana terakhir, Totor Nabar Pudian non, panitia Nabosobulung Dohot full timer, nah dilihat nih pendeta resort. Kasidung, amak pade, gabi amak gabi. Neng Roma Nasian Gihon Tiberias Dohot Jaitun. Informasi Gihon anon, Gihon, perhatikan Gihon, itu somahamu. Nasian Tiberias, Jaitun sebelah kiri. Amak pade. Gabi amak gabi. Asa neng Roman atau Lui Gihon Tiberias Jaitun neng manotor. Alani badamang malaguna, arang-arang dairi. Gabi amak gabi. Mangenang selamat datang ma di Gihon Tiberias Jaitun. Isi mamu nama mita godang muna. Nasian Gihon Tiberias Jaitun.
Narak lahir do sudeon. Ise mai tate. Wala kamu. Kami jual oras. Oke. Mulate Nasihat ma jaitun, dito Mak. hatta. Nasihat jaitun. Siya nuwi jaitun nate. Mulate ma dito hatta na mga leo nari nauli dita. Boy hita di bakas stiker balas di Roha. Ima pesta gotilon do ulang tahun ni Huriata. Sagia matutujulan dari on. Lagu marsada masita Huriat nion. Lau padengkato Huriato tujulan dari on. Amak perbor ko cinami. Gabi amang gabi. Yang manortor mami naik toluwik. Jajur mula-mula na jajur mula topa. Marmula sudah dari Portivion. Baidam ma godang mula-mulai. Do Gabi, pado Amang. mado sopa-sopai. Gabi amang gabi. Marami tututup pada nami. Ang lihat panggabi lihat persarawat tu pau di mata la bertude beta. Tu hita selalu na anggota di bunga tahun. Baidam ma godang lihat-lihati. Gabi amang gabi. Mulate ma tutu amak pergorjarmi. Di sopenek pasatahun nami masuk ke siluan nami. Na dodo ami maras niroa. Na tolu wihon. Sitini ma siopay na kurang peraud na. Tuksuak songoni pinabuta perang tu abi toluik.
Saya tua mana masuk. Baik kamu mau gondang nau partu siapa? Gabi amang gabi. Tema di hamo manginang nasian wi gihon Tiberias Jaitun. Bolo liling-liling di lehan mau rumah no jatamu godak si monang-monang kan itu. Alana pakai waktu udah sudah tabai. Jadi otik naman no kamu manotor si monang-monang. Mulai tema dono naik ma mulai di hamo saluh na nato wi gihon Tiberias Jaitun. Dono naik ma sone dokon si dua tua. Asa honas di huta panggabe amma di pihak koma gadu-gadu. Oras ma saluh na namang alean. Tua tadi batama nama masuk-masuk. Jalomu mak godangmu nama. Apa berota? Ate apa jarota? Waduh. Si monang-monang, ate waduh. Si monang-monang ina, wah. Ima. Saya nama saya. Ate si monang-monang waduh, so diro. Bama ya nasi buru toba nah dia. Wah, si dia si buru Batak. Si buru Batak main nama perkoti dami. Si buru Batak las padoman na tuaya ayo. Cik.
lamdau kapali. Ulah sawolas mesti. Hati abang inang. Ada nek pertanyaan kamu. MC, lah pertanyaan nami to, lah pertanyaan. Oh iya, pertanyaan. Mulate mah perkocin nami. Pinang sekujur Pipi ke pertanyaan sekarang. Mana dia pe, urien ya kai bebatu lawi malaka. Saya disima perdapota persaulian. Saat di Solo sama na tumurtea tu tigra. Nunca sampai pasatami. Songo siluanami siap toluik. Saya sama tu bangga biasa nak tu parora. Tidak mau menduat tio ina binai penalubatan. Badang mama kodak situ tio ina padau modok hasatan nih. Kami abang kami. Mulai dari mamang inang siap-siap ma Ima Efrata do Jordan. Efrata do Jordan. Ngasih apamu nasihat Efrata? Agak tujuh lo mamang, abang inang agak tujuh lo anak kita bikin satu baris siap Efrata. Anak kota sabaris Jordan, anak kota sabaris ngadia nasida, unang dihafid anak kota, unang dihafid, tangisan no. Agak dihojot tadi, agak dihojot. Aneng rona matedong tanasian Efrata, anak Sony Set Jordan. Informasi mati kita manginang Oma Totor Nabar Pudi. Anggona terakhiran non Ima Totor di panitia. Naposa bulung, na duluan yang mak pendeta resort. Amak pendeta nami. Memang kami. Asan yang nama noter nama Ima Nasian Efrata. Soksoni nasione Jordan. Ada ni memang pada nami badamang mata terna Ima Sinanggar Tullo. Pada Romamu.
Selamat datang mamanginang imanasian wik ebrata Jordan. Asa isa mahamo majalo godang munas. Terus, ya. Jadi di hamu kadongan sianui Jordan buhaita. Sahata maita. Ya. Mau lihat mah dia mata nomor 2 de bata. Mau lihat mah di panitia. Di sono aing nungaro hamisian na 2 week. Jala sejarah dohon nami ati. Mulai hari Huria HGBB Batu Ajion. Saya tidak mangguik prata perpuri. Eti perpuri panutup. Nang binoto iban na jonohi hutata di Sagubahon. Jadi las pesta dia be di Huria tidak boleh dapat panutup. Ati langi. Iya, ale mulai ati mari tuhata. Alanima amang pada nami. Gabi amang gabi. Nungga di soka minuaing na 2 week. Week prata dot week Jordan. Dinawarlas ni Roha. Ima di hari Sadarion. Di pesta Gotilon dohot di ulang tahun di Huriata. Alani amang pada nami marmuda do nadenggan marmuda do akan nauli na diropan di debatang. Alani baik damang ma godang mulai las perlu muda amang ma tu godak sopa-sopai. Gabi amang gabi. Mama pada nami, nunggu kamu godang mulai lah godang soba-sobai. Nuak petutu ala dong dori buat kami di son. So tadalas ni rohanami. So ngon sakti-sakti sa tonga-tonga ni week. Naing malihat tunun nami di bogunya lamanon. Baik dawang ma godang lihat-lihat. Gabi amang gabi.
Malihat ya Pak, dihamu amang pada nami. Dihamu panitia nami, iso tutu, adang do dibuat kami. Songot adalah ni rohan nami, sian wik berata dohot, wik Jordan. Songot nani dong ini si dua ma, si titik ma siapa golang pengarahut na. Molo tumpe, songonon. Naboy tarbo siya tonga-tonga ni wik berata dohot Jordan. Saya itu hata manggohi pasu-pasuna. Matu tuh. Kena sama tuh. Ama apa dia nami? Gawe mang gawe. Naik pasahaton nami mak. Songo parbuelas di rohan nami. Tu panitia di son. Badamang ma nahobar tu si. Mula tema dia mo na amang inang na siya Jordan do Eprata. Bolo ato dileyan. Pwede no tulu aya dia mo. Godak si monang-monang. Ido, ale bolo gajang-gajang. Satu ngado leanon dangi. Mula tema, dono na ma mula sa kami panitia manginang. Manatong ma di pas-pas dua salu nang uluta. Leanon na makanatonggi di perdalanan ning uluta asama hapita. Menikmati pas-pas ni debatan balgay. Di perdalanan ning uluta. Donon nami ma, di ma di sotu pak muna, nalau di bobo muna di son, nunga hojalo hame, songo sakti ima, songo tupak muna, manupahi pesta tadi bagasan sadarion, pesta gotilon, dohot pesta ulang tahun. Donon nami ma songo nadokon es dia tua, asa disuat di baho di garda ni robean, horas mami panitia nama jalo, juga dana ma di hamuna mangalean. Masih tabat dua ma di piakom ma, tu pingga pasu. Debata ada nomor tua. Mana toh kita selalu na di pasu-pasu. Madu. Jalo hamu mamang totormu. Mau lihat ya mah, dia mau panitia. Di son tutu ala naking mulai huruf kami naking. Tetak buang gue peratau do Jordano perpudi. Jadi nggak tabala bosan naking mulai sian habis kebaktia pai mai mau nanti. Jadi anggo panitia nami naking dua dari bang Edo anggon tabah masih ada naik dulu. Tak semua rebasi jo hami jo. Na dua wiko nanti. Buat yang panitia nami. Buya mang, ale marjaji ma. Iya, apa pada nami? Ikong goyang do sude. Ikong goyang. Nah, mamarlas di roha hami. Ido. Mangolopo salu nakapasu-pasu ni Tuhata. Di namarlas di roha di bagasa partikianon. Asa tutu marebas sami. Baik dabang ma, na barjolan non. Laguna godangna perahu cinta. Na badua o burung. Na terakhiran non. Si kacang goro, las padu mamu mando sudiati. Buat apa di nami? Adong do pita-pitanya berarti. Gawe jalan orang sama. Iya, baik ibadah bang ma.
Sebelum aku tahu apa artinya cinta, dan aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Oh burung, oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Iya, si kacang koro. Kata turi kelari turang hari nagia, si dua-dua sayang hari nagia, lepas berjalan hari turang-turang, oh si kacang koro hari turang-turang, oh si kacang koro, oh si kacang koro hari turang-turang, oh si kacang koro. Dengin-dengin dua di turang makan ajari, kam cucu nari hari turang-turang kaye. Salah lebak dua di turang makan ajari, ajari aku hari turang, ajari aku hari turang-turang, oh si kacang koro hari turang-turang, oh si kacang koro, oh si kacang koro hari turang-turang, oh si kacang koro. Ea eo, ea eo, ea eo, ah ah ah. Ea eo, ea eo, ea eo, ah ah ah. Ido, lamdao kembali. Iya, luar biasa. Permusik. Datu sotop bus Efrata ya teh. Toluset. Tes. Iya. Boleh ate mak. Ate, ngabuah di hamu dengan Wik Jordani. Akhirnya nama lutak ku bereng ate. Ini luar biasa. Buah di hamu akau Wik Prata. Anong gabi. Dok susah kamata benom muna. Ngaboy be ate. Bola sabola sebuseta dan duton. Ido, pasti. Ido. Ay malujahua mo nolak kamata rugamu. Ngaboy be. Dia. Ano pa marpoto julita sila sa ihod juto. Iya, oma zaman nuaeng ate. Kapan ada kesempatan potreton. Mulai ate ma dito hata, mulai ate ma dihamu amang padenami. Gabi amang Nung gabi. katutu las rohan nami dalam aralupulop to dinami di ulaut tadi bagas atikyon. Arane ma padenami
baik damang ma godak pasatan nai laos padung damang ma tu godak si Tiotu. Iya, luar biasa. Napar puri lebih sagas atau lebih sabas. Iya. Jadi mau lihat tema kebetulan ganti MC ate. MC lagi bertugas pertanyaan. Jadi dihita panitia sa siap-siap mahita tujolo madok mau liate. Ano kursi, ano petangkat ate. Bah, ay torso saya baru hamun apa sih? Arong musia santi-santi muna ate. Ya, melihat tema mangaradi ma naposo bulung laos sudima panitia ijolo Roma ita ka panitia moladong do pena tinggal parhalado pangula somahita tasambuk ma naposo buluk ta dungi rak manortor mahita di jolo songoni ma nanor nami laos tapa sipul ma ulau ta. Ya, marpoto dope gabungan non foto naon. Iya, marpung maita kamang panitia sudah ijolo maita. Sudema namar kuar panitia. Tu soma sudi panitia tu jolo dang manortor dope madokata dope anope manortor iya sama aduh baik na parjolo dohonon nami ma dihamu salutna amanami nanami ruas ni huria parhalado ni huria sudema hita narap mangula honulau tadi bagasan sadarion mau lihat tema di sude akapanu pahion tangiang nang pinasa muna sude ruas ni huria sude parhalado ni huria tarlumo binang di panitia naung loja ma paradihon akan narikot boy mardalan ulau tado denggan jalan mardalan di bagasan las niroha alani di pangujunginan non manortor ma naposo bulung rak mahita menyambut kayana kota ala dung sidungan non manortor nasida tinggal dope nasida payason gedungon wabe no nate hita pe akka panitia tinggal majo hita rap dot akka parhaladoni huriata songoni mahata na buyu pasatami dita baitu hatta ma dihita ragam ni pasu-pasuna sikka ni akka naung tapara sahat sikka ni naung tatu paki di tonga-tonga ni huriani
tuhata rap mahita madok horas tolu hali. Horas. Amang para musik nami. Bayan amang ma nakingan ah teh musik. Nostalgia do teh naking. Edo. Ima laustatomu ma yana kota, ima musik ta rak manortor mahita sude di joloon. Baik kamu ma amang para musik nami. Agawe sobo tuh bemadok. Ngarap isok kita nuaing neng rap marsni roha alani ditikilau pasahaton sakti-sakti nasida kaya nakota naposo bulung rak mahita marlasni roha ate dina roha nami songonima asabui tapasiko pulauta di bagasan tikyon alani hamu amang par musik nami beka musik na ribu-riburi imana kingani nostalgia bak mak.
be. Atong tapasonang ma, tapasada rohata, martangiang mahita. Mauliate madihole Tuhan. Di bagasan las ni roha kami di ulaun pesta nami pesta ni huriam HKBP Batu Ajilama di bagasan sadarion. Marhite pesta gotilon ni huriam. Songni nang marningo tami di denggan ni basam. Na manugunugu huriami gabilang mangirbang pola saha tutulu pulo pak tahun. Atong neng mertaba-taba. Ulaun pakubasio na neng hubasan ni huriami pasu-pasu mahami. Asi maroha maletuan toktong madongani hami para halado ni huriam panitia songoni nang sudi ruas ni huria lahu manguduti aka ulau na dumenggan na pinangidom nang nanihirim musia kami akan naporsia diho mauliate madiho le Tuhan diliho kotorang niari dengan merdalan ulau nami saluhut ruas ni huria para halado marlas ni roha marsangak magwarmu nabadiai atau sahat di homa daging nang tod dinami asi maroham mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho asi ni rohani Tuhata Yesus Kristus dot holong ni rohani di bata mata dohot parsauran ni todi porbadia manamat dongani hamu saluhuna amin. Horas Madita. Ya, foto bersama Dok Pandita, sudah kita. Foto bersama panitia Naposo yuk. Ya, juru kamera. Nanti di akhir ambil video ya. Nanti ada kita punya moto panitia. Yuk, boleh jongkok juga kalau nggak cukup berdiri boleh jongkok ya, Naposo. Enang pendeta jangan udah pas. Oke, sudah kita panitia. Ceste, disoma ceste. Ya. Ya, sudah kita, sudah. Coba ya. Ya, semuanya bilang Lubis 1 2 3. Oke, kita ganti. Buncis. Semuanya bilang buncis. Satu lagi belum. Kalau kita sebut HKBP Batu Ajilama, yes, yes, yes. Oke? Ya, video. HKBP Batu Ajilama, yes, yes, yes. Oke. Ya. Dihita panitia satabi, unang jo bergerak. Dihita panitia na parjolo, maula tema nungga sikok pulau ta dengan waktu yang luar biasa cepat. Alai sudi merdalan, di baheni sudi do tapasikop sadarion. Na parjolo seksidana langsung bari sudi amang di papungu do bendahara pengeluaran pemasukan ikut sipullo. Na asing ikut tapapula go kursion tu ingaran data sapu ma gedungon. Napar pudi makan bersama mehitan no dukoni sude. Au pertanyaan. Ya, tentang seksi dana pinasa ma mulong buah-buah. Ya, mulai tema untuk humas masing-masing week. Senon tu konsistori mahita menghitung ucapan syukur dari masing-masing week. Ngarade amang situa sebagian disedi paimahon. Rap mahita berangkat. Mulai tema. Ya, akahumas silahkan. Sisana hita payasuk gereja oma, sesi konsumsi tolong disiapkan konsumsi kita makan sore. Ya. Atur peralatan mabah. Iya, ala nauk sipulak kau laut tadi hita panitia, aso terjalin mania